iti tunggal pitik ki puso, kada guruuray nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Manang Donita, apay nga't sangit kasi mangpat. Ano tinapasamak? Jamila, nakita ni Romnick. Sa bali man yung kadwa na babae. Ay, talaga sana map na kitimaymay sa babae day dya akayan ayat mo. I-break mo langan. Diyak kabalan, Jamila. Ay, naglaunay ni Romnick. Ngam, kanayon na ka matapas pasakitan. Kayat mo nga Rod, nasaan nga agpatinggaray ta apa nagsagaban? Napintasang matikunak. Iparpariknak. No kasano ti panay patag ko ni Romnick. At dalang may sa abanak. Adyak kabalan nga ipaikin ko na. Ha? Anya day ta? Kasla mapugtuha kung ti kayat mo asawen manang. Ay, di mo ko may palubos. Sige, Jamila. Sumuro ka ko niya ti kwartok. Nakakaasim ni Manang Donita. Talagang ay ayatin natin nobyo na. Angam, kanayon mo't alukluk kwen ni Manong Romney. Jamila, apay asaan mo akadwa ni Donita? Amuyumot nga kapsat adyak kayat asaan tayo ngagsasango amangan. Saan ka no pa'y mo tamabisin, Papa? Hani, ada ka di parikot ni Donita? Ay, jakman among hani. Ni Jamela at ada kasarsarita na. Nasingit ang hagkapsat. Hani, kanayon ko nga ibagaking ka. Masapol anasingad ta kadagiti anak ta. Papa, Mama, nangit ko itay. Agsasaibot ni Manang Donita. Ada nga minadagsa na problema na. Nakita na kano ni Manong Romnick nga ada manan sa bali akadwa na babae. Ngamuray pa iha. Daytoy ti laglagapon yung agkapsan. Anyaman ti parikot. Saan yung emramraman ti panagsasango tayo amangan. Pinasaya at ituloy yun timangan. Padasa kakasarita ni Donita. Sana nasaya at ngagpaiso saan tayo ngagsasango amangan. Iha, dandani saan ka anagan. Nadlaw mi kini mamang mo at tumtumram dagitiluam. Iso akayat ta kakasarita. Oh, apay nga agsasaib pagkamat kan anak ko. Amumin na niya ti problema. Naibaga ni Jamela. Ay, naglaunay ni Romnick, Papa. Yung apay ka na yun, apos-pasakitan na. Iha, no saan na akabaalan asubadan ti panagayat mo? Nasakit man. Nasaysaya at laangan alipatang mon. Saan ko akabalan, Papa? Donita, danggan na kami kini papa mo. Pudno na sakit, ti maawanan, iti ay ayatan. Daytoy ti kayat ko a panunutam. Saan nga amin nga agayan ayat? Isuda ti agkatuluyan, iha. Kasla makidkidis ti puso, Papa. Mama. Anak, kaskada kami kini papang mo. Saan nga iso ti uno na nga inayat ko? Nagnagurayak iti umno apanawan, aging gaan na amok ni papayo. Iso asur-surwam ti aguray iti umno a panawan. Iha. Apa yan naliday tilangam, Jamila? Madadalang ti kinapintas mo. Masyanak narod ka ni Manang Donita. Kanayon na sangsangitan na ni Manong Romnick. Kat mo nagpintas ti kabsat mo akaskin ka. Apay, inan ano di lalaki? Nakita nga min ti kabsat ko nga adda sa bali a babae a kadwana. Naglokon.
Di pala mapnak ka ni Manang Donita? Tsaka mo? Oy, Paul. Sapay ko ma. Tasaan mo atultuladan ni Manong Romnick. Tsak kahit ngagsangit, akas ka ni Manang Donita. Saan to ang mapasamak na ita? Gaputa ay ayatan kaunay. Nawad-wad man na kwarta na ito eh. Talaga na partak na siya pagkwartaan. Masapo lang tisikat kan kinaalibtak. Naimbag, tanay kamakam ko, kalpasan ti parang pasarmi ka ni Jamila. Paul! Idulin ko adagos na ito tapos sana makita na niya. Paul! Saan mo nga limang pwede ita? Nakita kon. Kinsa na palimod kanyak na gitar aramidem. Kat, ano ito? Saan ka makibiyang abner? Napagkatar aramidem. Kasanon numamuan ni Jamila dito eh. Malbalagan ka. Tsak kaya't timang lilipot agayam ha. Napintas ni Jamila. Kat, jak mas daw, no adda na lima da pa naggustom ken ko na. Napatig kagayam. Napintas kan masirib ni Jamila. Di mo kumasayangan ti kinasudi ti puso ti kain ayat mo. Girl, I need you. Kunam nga taadyak madlaw nga itay pay akit kita anak, Jamila. At kayat mo nga ibaga kanyak. Manang Donita, kumusta kan? Anya dayta na suludsod mo kanyak. Kumusta anak? No kanayon tang akit kita dito'y balay. No may panggap kini Romnick. Nalagan diriknak anak isinak inkwana. Anya? Kahit mo asawan manang, nag-break kayon? Kalpasan ti panang patigmaan dagiti dadakkel ta. Napaturod ko tinakam ko anak iwin na suwas kini Romnick. Nakigtot iti pangadeng ko. No pa'y nasakit. Inibturak. Amo ka nasakit para kan kadayta panggandang mo manang. Madlaw ko, tip-tip-dem dagiti luwam. Masapol apatang kanak tinakam ko ating ko. Gusto dagiti dadakkel ta. Surusuruwag ti aguray. Ngam no kaano adong tengkanyak tinapudno nga ayat. Panawan laang ti makaibaga. Kablaawan ka, iti dayta panggandang mo manang. Uwan, saan ka amaawanan iti namnama? Dumteng tumadlaeng, ti para ken ka. Iha, uray di mo ibaga kada kami kinimamag mo. Amumin day ta, tanang ngagme, tinagsaritaan yung agkapsat. Saan na kayo kadipaya kinasarita? Maipapan iti dayta abanag? Papa? Mama? Tsak maliway na kasarsarita ni Donita. May panggap kadakwada kini Romnick. Awan pa'y tinadakamat na kanya. Ani, amangan no nabit da pa'y anag sila. Ket amangan no awan pa'y tipigsay tinakam na amang ipudno kadata. Iti day abanag. Papa, lako na ni Manang. Gapo kano iti panang pagbagayo ken kuana. Nalawlawagan ti panunot na. Ken napaturudan nga agdesisyon. Day talaunay ti dayawag kada kayong agkabsa. Natulnog kayo, anak ko. Gaputa mo yun anya ti pagimbagan mi, Mama. Papa, nagasat kaming agkabsat. Ta nasaya at kayo matunay adadakkel mi. Iha, gapo ta kayat mi anasaya at ipagtungpalan nyo. Day talaunay ti kalkali kaguman be. Pudno day ta, anak ko. Kaya't ming agbalin kayo anaragsak. Kat sapay ko ma, tamapasarak kay to itikas kada kami. Ito na ang Naimbaglagan tanay tulod tandag iti anak tahani. Awanan ti parikot kinito nita. Inino ten anak kailiwliwag ni Donita. Naragsakan ti rupa na, kan adapay apimintas. Iti dayjay akin napintas ni Donita. Nasirib kun nasingpag. Ado ti agduyos king kuana hani. Ngamnay, sapay ko ma. Tasaanan ang maulit ti panagpitot na. At dan bukod anakam ni Donita. Gagang ilaang aparmakan na ti bukod na arik na. Alangunan na ti kinasirib na hani. Dahil pilaunay ti kalikag umakadagiti anak ta. Naragsak ko ma, ti pagtungpalan ta. Saan pa'y gayam nga amo lang iti dadakkel dati may panggap iti relasyon ta, Jamila? Iba'y naksamat, akaayan ayat. Abay kumangay ka, Paul. Nagsimpit ka. Gwapo ka pa'y. Ganden yak pa'y natutukan. Oo, puno ang gwapo ha.
Ket siguro gwapo mat ni papang mo. Ken napintas ni mamang mo. Ngamin napintas kayo nga kapsat. Masapul sa nga agpayso ama-amom dagiti dadakkel ko. Ken, maam-amuda ka met. Saan da nga tanga agunget? Man nakaawat dagiti dadakkel ko. Ken, saan da na unget? Natanang da ang makisarsarita. Masing petak iti imatang ni Jamila. Tanasayat mat ngamin ti pakpakitak ken kwa na. No amo dala ko matipod no. Anya ti kayat mo asawa ni tinayta? Saan ka kumagumura? Sikati nang irugi iti saritaan. Agbalbaliw ka kuman. Sakbay ama-amuan ni Jamila ti podno akin ta. Saan nam to ama amon dayta? Sika lang ki makaam mo, Abner. Naimbagman ka sa namadlaw no agkuy-kuyog kayo? Amo mat ti kinaalibtak kan kinasikap ko. Amok akaguram una iti panangbagbagaking ka. Amangan no dumteng to ti panawen. Asan mon ama ilamang pay ti amin. Sika pa yan ti mang bagbagakan niya ka? Gapo tagayem ka. Diyak kahit ngagtungpal iti panakaisagmak mo dagitar aramidam. Girl, I need you. I need. Papa, sapay kumatasan kayo amak maklaat. Kan, agumngat iti maamuan nyo. Amo ka mas daaw kayo iti panagpasyar ni Paul dito'y balay. Kumusta kayo, sir? Maragsaka na kamakamamuking ka, Paul. Awagan naklatan iti tata wenno tito. Papa, kaya't kung ay pudno kada kayo. Agayan ayat kamin ka ni Paul. Sapay ko mata, may kariyak iti anak yo. Sir, tata. Paul. May kari amin na tao no laki di tanapudno. Ipatpatag mi nga gasawa dagiti anak mi. Kat pakaragsakan mi iti anyaman a pakaragsakan ta. Iha, saan kami nga agunget iti panakiayan-ayat mo kini Paul? Wan nga rod, iha. Adala babalawon mi kini papayo. Apay nga italaang apasyaran na katiti balay. Itatag nobyo kayon. Papa, Mama, pakawanin tak kuma. Sanda ka akagura, anak ko? Kastoy siguro dagiti agtutubo ka dagiti apanawan. Ngam, nasaysaya at kuma, no pinasyar na ka ni Paul dito balay. Ani, saan mon ababalawon ti anak ta? Tinapatag kadataan anak, ti pakaragsakan dagiti anak ta. Agyaman na kada kayo, Papa. Mama, naimbag kayo na anaganak. Ngam, agyaman ti makunayo ka ni Paul, Mama, Papa. Nasingpot mati ko na. Nadayaw ang makisarsarita kan. Kaslada pa nagbain na. Ani, kagangay la dahi ta. Tandaan mo na ti makapasyar dito'y balay. Talaga ama nagbabain, Papa. Kasla saan ka no maikari? Iha, may kari amin nga agayan, tulaki di napudlo. Ti tarigagay da. Adan naldlaw ko kini Paul, adyak may lawlawag. Ha? Anya day ta, Papa? Dayta ti saan ko masungbatan iha. Ti daw-dawat mi kini mamang mo. Tasapay ko ma. Ta saan ka nagbidot iti panagayan na yatyo kini Paul. Wen, Papa. Day tamo ti tartari kagaya. Sapay ko ma. Ta sa anak tungag sang. Apay mo takas di tinaibagam kin ni Jamila. May panggap kin ni Paul. Nasingpot matipanag ko na, kani. Ani, at dabanag anarik na kajak may lawlawag. Kabayatan tinalimod apan ang paliiw ko kadagiti karaw ni Paul. Uwan, nasingpot tilangana. Ngam saan tapay unay ngam ammo ni Paul. Pudno mat kiti. Kasla adda nakalimang akinataw na. Ha? Anya di kayat mo asawan. Orek lang nagtanag iti dayta na ipagam. Sapay ko saan ang nagbidot ni Jamela. Tawan sa bali at arigagay ko no saan at ikinaragsak da. Agbilib kamot nga tan iti kinalibtak ko niya, Abner. Awal tilang bali na problema. Hindi amunat ni Jamila karag iti dadakil na kas kaayan-ayat na. Amok dagiti naganaking ko na. Madaydayaw dataw. Nataknang kan relisyoso da. Okay? Nagasat kalaw na. Talaga nagasatak. Nakapimpintas ni Jamila. Masingpet, kermasirib. Sakit bak ng dapay. Kablawang ka. Ilalayom kumati panakayat na. Karbengan ng timaayat itinapod no.
Anya man ti kayat maasawa na iti dayta, Abner. Tala, rambakan takit di ti panakaamamok karag iti dadakkel na. Amo ka din ni Jamila, di may panggap ka dagiti bisyong. Nagado adamdamagam. Wan kayam. Ada tulag mi ka na Jamila. Ag-date kami. Kadwan na to, ha? Naamwak ka dagiti dadakkel tanga da kanumatan kaayan-ayat mo, Jamila. Sayang ta, saan ko anam-am mo? Adan to sa bali agundaway panagpasyar na dito'y balay manang. Wano, kumuyok kanto, inton agtit kami. Abangan nung makasingaaklaan. Mangan kami ti restaurant, sa agpasyar kami manang. Kasya na mo. Jamila, sapay ko mata naragsak kayo iti ayan-ayat yo. Saan ka kumaamay pada iti gasat ko? Manang Donita, nasingpot ni Paul. Awan na mo ka sa bali a babae iti biyag na. Us! Manang Donita, madlaw ko. Pumimpintas ka. Adan sapay ng pasyarken ka idi rabii. Ado ti mangi paripirit itirik na kanya kading ko. Saan pa yan nakasaganang agayat manan? Okay nga tanday ti alangag. Ay, mabitlaing. Apay nga ngawan matan ni Paul. Nagtulap kami asukunan na tito'y balay. Isungat tayo mawawag. Apay nga tangawagan na pinaan. Hello? Lading itak, saan ka masukon ni tabalayo? Ha? Apay. Mabain ka kadi kadagiti dadakkel ko? Wano, saan ta kadi matuluyan? Matuloy ta. Umuna kalatan iti restaurant. Kumama ka ma. Ha? Apay, napatpatag kadi ti papanam? Ngam ti panag-date ta? Saan ka kumagumurgura? Kan saan nakapagdadoan? Ay, ayatin ka unay. Sumarunuak mo't ladagos. Okay. Agkikita tayo lata ni di restaurant. Ay, diyan mo na, kiti pang nakaawat mo. Madanon yung to ni Abner agayem ko di restaurant. Bye. Agananad ka kuma. Bye. Wow! Nagpintas kalakit din iti day tanga arawat mo, Jamila. Ang awan pa'y mat ni Paul. Anya ka di ti oras alumtang. Ada ka no kalaat anas kan nga si kaswan na manang. O muna talata ni ti restaurant. O maito ka no ijay. Anya? Ada ka no ti gayem na ijay ani Abner. Apag biit ka no mutlakit di Sumaro no mutlaang adagos manang. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kapsat mo? Kakaingas kayo, Kurt. Wan, kapsat ko. Ni Manang Donita. Manang, ni Abner. Gayem ni Paul. Agtukaw kayo. Agorder ako iti pagpalamis tayo. Pangururayan tayo ni Paul. Apay, napanantay lang amin ni Paul. Diya ka mo. Imbaon nak nga umunan dito yung restaurant. Ang mga no, madam-dam ha, at nanday dyan. Mabit lang ha, agorder ako. Okay. Uy, Manang Donita. Kasta unay pa nang isurot mo iti panagkitam ka ni Abner Gwapo kan. Awan sapay ka ayan-ayat na dayta. Sa bali, tinangi papanamit iti panangisurot ko iti likodan ni Abner. Nadlaw ko natantanang tigaram na ngam ni Paul. Manang Donita. Kasta da kayat mo asawan. Di kan tumagari. Agsublin ni Abner dito Ang mga numangag na pa'y nga iso ti pagsarsaritaan ta. Nag-istayan ako na. Naimbag talakap tanaw katakos. Napag-isumat ka de. Ang mga nabit pa yan nakadanon da Jamila kan tikabsat na iti restaurant. Saan da matagtaga na manguray kanya? Tadamat niya Abner. Amo ka saan ka narwam. Adita makalanglang lang ang mga dagiti anak ta, honey.
Mabisinan talang ang mga uray kadakwada. Kan sigurado asaan danton ang mabisintay. Kasla nga rodyak makapanganahan eh. Napanan ngamin da Jamila kan Donita. Kinuyog ni Donita ti kabsat na iti panagpasyardakin ni Paul. Kasta ka de? Katsapay kung matasaan mo tagidaksen, hani. Uray tadamat ni Donita. Sabay ko ma, tasana nagbidot ni Jamila. Iti panakiayan ayat na kini Paul. Agdalag ta, anak ta. Sakmay mat nga ta nga inaklon na ni Paul. Sininter na pa iti kababalinda ito eh. Puno da itahan eh. Makapagamamun tulat ta. Titunggal maysa. Enton agdinadan nga gasawa. Ay, saan na dahi tati pagsaritaan tahan eh. Mangantakin dahi. Adagta ni Paul. Agdardara sa sembrag iti restaurant. Agtaltalang kyaw. Dita, nakita na tayo. Wen nga ron. Paul, agkalimduusan ka matin? Mawawa ko na eh. Ah? Padaram. Ah, Nagdardarasak na yung dito eh. Kababayan nga uray ni Manang Donita. Awantaan yaman na. Mabisirak pa higit din. Kaya di ka pala nag-order iti makan, Abner. nagmerienda kami itayan. Nangururayan hikan ka. Aginala ka pa ya. Langam sa ngagpaiso tinabisin kasla na bambanog ka unay. Girl, I need you. I need Dimteng kayo gaya mon kini Donita, Jamila. Kunak no marabyan kayo unay asumangpat. Iha, nagdiretso mo tatagos ti kabsat mo iti silad na. Kasla saan kayo naruam ka ni Manang Donita, mama? Kat, kumusta mo ti panagpasyat niyo, iha? Kalpasan ti pa nag-dinner mi iti restaurant. Napan kami iti park, papa. Nagsarsarita kami mati jay. Saan kami na nagbayag? Nasaya at saan kayo nagbayag, iha? Tama nga, no, niya pa iti mapasamak yung iti rumar. Saan mat nga taabay-bayan ida ni Paul? Saan nalakit di ngay palubos nga dadhagis ang mapasamak iti kayan ayat na. Ada ka daw ni Paul. Ni Abner ti kadwami anangan iti restaurant, mama. Ada ka di pa hikit yung ibaga kanya. Papa, mama, sumurikat ko man iti silid ko. Ala, mapankalatan iya. Tawan matinaskan nga ibagami kan ka, kanasa pa kayo mat anak ka awid. Sa anak pa makaturog. Sa kadwan na pala nga ginom, Abner. Kapaya kasta ti panangkitam kanya. Kabayatan nga datayo yung restaurant itayo. Pinalpalayo ka. Ngayon sana nakadlaw da Jamila kan Donita. Jak sa magustong ti bagbaga ma. Sana kumakagura. Kasi ti kanain kong ibagbaga. Napatig ka kayam. Kumusta ti naparam? Saan mo natamagan pa? Wano kayat mo ti kwarta. Saan ka pa idam? Nagyaman naklangan. No apay apagkadkadang ka. Amo mo no apay. Awan kayam. Subyan taman tinadlaw ko iti lang amitay tumteng ka iti restaurant. Nagdagulit ka. San lang nga sikat ti pinalpalayo ko. Uray da kitag kabsat. Agpadadaan na singpat. San mo kumasayangan ti panangipatig ni Jamila kin ka? Talaga mo't nga ayatak. Nakain inosinti ti tangana. Amo ka nasaya ti pamilya ang nagtawadan na. Salaka jak magustong ti bagbaga ma. Agawid ka man langan. Bukudak langan kaginom. Manang Donita, adaman damagat ken ka. Maipapan ka ni Abner. Nagati makunam ken ko, ana. Nasingpat. Natanang agungunay. Natak ng anak isarsarita. Ken nadlaw ko ti panangyali ka natakadata. Saan adakas, nukas pangarigan? Saan ka di manang? Awan pa'y lang iti panunot ko dahi taabanag. Ato tiyang grayo kanya. Ngam saan ang dardaras. Kinapudno na. Kaya't pisigod akaayan-ayat ko ti makisnublian kanya. Anya? Apay. Ayayatim ka di palaan? Makaanayin din namin sa napanangloko na kanya. Saanan arubong nagtalakap pa'y kenkwana. Jakla na ibagbaga at agos kada kayo, papa, mama. Ngam, saan nyo kumaapanunutan? Akayat ko taagilimit kada kayo. Iha, addan na ka mo. Nawayakan nga desisyon
abok-bukod mo. Palpalagi panda ka, anak. Nasaya at saan kan apaalilaw pay iti sigod akaayan ayat mo. Ngam addaking kamang tingiting iti marikrik na iha. No napudno, ti panggap na ngagbalbaliw. Saan kun akayat ti agsangit pa'y papa, mama? Saan ang agdandaras? Da kayo tinangipag kanya nga urayat ti umno a panawan. Ka nasaya at ano tanangam ti agdesisyon, anak ko. Ambo ka na pudno kay ti bagim. Maipa ito ti kalkali kagumam apagragsakan, anak ko. Makaanahin kanyak ti impayo pamatag kanyak, papa, mama. Mapna ka kung iti kinaragsak ken panaglalangan tayo. Ito na, anak. Kunak man nag-overtime ka. Adda kay matan. Sangsagpat lang ni Jamela at marabi kami pailaang. Amumunti ka po na, honey. Kaya't ko ano mabalin, may pamuspusa ka makapaglalangan tayo amang rabi eh. Wenot ngamin, mama. Naragragsak mo't lang nagpay, so nagigiddan tayo amangan. Ala, ayabang marudan ni Donita, tamang rabiita yon. Ay, nya pailang amin aramidan na iti silid na aya. Ay, amoy ang ti ugali na. Managpupok iti kwarto na. Ay, laglagi po nyo gaya ma. Et Domingo inton bigat, kat masapol nga agkukuyog tayo ang makimisa. Wen, papa. Tsak malipatan day ta. Sige. Inakpay nga rod ayaban ni Manang Donita. Girl, I need you. I need. Agrabi kalakit din nga mawag. Alala kung titurog ko. May liwag mo na ka. Kasano, namanon nga aldaw asaan ka nagpakpakita kanya. Ado kami tinakakumikumak ka na itinapalabas ka daw. Sana bali? Murag malmalim nagpasyar tayong tumpikan. Ha? Ay sana mabalin no bigat. Awan ti waya. Kadwak ngamin ti pamilya. Mapan kami iti kapilya. Anya? Sapay ko matamaawatan nakpol. Napatag ti pamilya. Napatag kamit kanya. No anya ti kunam. Kumuyog ka kada kanin. Awisan nakit ni Jamila. At kumuyo karakuha na sa nga pamilya, iti kapilyada. Ay, urelasim nga rin itutot ko. Di mo pa'y kaya, tay turong nakatikain ayat mo itinalin tagabiyag. Abner, San ka kung makagura itimbaga? Tawan mo dakas na. Agsasaro mo ti panangitangat mo iti ara ka. Ada ka di barbarte ka? tsak amo no talaga agayim ka, Abner. Amok nga nasabali kaya tasawon di parang kitam kanya. Napudno ka kagayam ko nakmanin. Awan sa bali at arigagaya. No saan na ti pagimbagam. Mabit lang. Anya ti barbarte ka. Kasano, imbes na may pasyar ko ni Jamila. Ay kaya nakit din ti makikuyog iti pamilya na. San mo ang mapapalaw? San ka kuma ang makaguray ti dayto ng ipagakmanin? Nagasat ka kini Jamila. No kahit mo ti pa iturong, itikayan ayat mo. Amok magpaspasugnod ka. Sapay ko ma. Tamaawatam. Napatag namin na makadwak ti pamilya. Sana bali. Maipasyar na kita. Nawalan niya man na. Mawatan ka. Ay, ayatin ka una Inarakop nak. Uy, kababain ka dagiti makakita ka data dito eh. Manano? Kayan ayat kamat. Mabitlaan. Apay nakalanlanay dagiti matam. Kanayon kan samot ngagpuypuyat. Sana maliklikan. Sa kastya talaga ti panagmatmatak. Sana mabalik na makatlaw ni Jamila. Nagdamag itay ni Papa no na panam. Apagsarat na iti kwarto da kini mama itadimdeng ka. Ay, kasta ka di manang. Nagkuyog kami nagpasyar ko ni Paul. Diyak namin napagustuhan, idi kalman. Nalagip da kayo nga rod ni Papangyo. Kat na kunana, ano apay adi mo na awi sa kimuyog kada tayo anak kimisa? Ado ka nung ngamin ti pakakumikuman na, mama. Kasta ka di? Wen, mama. Oh, adun sa sanga ili. Siya kung timapan manginlukat itiri daw. Ah, saan ka din amang rabi Jamela? Nabsugak pa'y, mama. Abner. Ha? Mama,
Nagkabsat ko ti gagaram, Abner. Anya ti maipaay ko kan ka. Kahit ko lang ti makisinagat king ka, Donita. Sakay kumatasan mo at akitaksin. Awan mo ti dakas na. Ang kaslawan ti amok istoryaan kan ka. Ay, Awan gayam. Nabayag kayo ka din ngagkayam kini Paul? wen, ama mo kunay. Kaya't nasa wan. Am-am unay, ti gayam mo? Wen kunak manin. Ada ka di kahit mo ama-amuan may panggap kin ni Paul? Oy, makadlawak sa ama nang. Manipod na rugyan ni Abner ti umay diti balay. Masansan mo ti panang pasyar na kan ka. Kunak tupay nga ata kay papananday ta panang istisim mo kanya. Yak maaw-awatan ni Abner. Ha? Uy, anat kahit mo asawan manang. No, agsarsarita kami. May panggapot kada kayo kinipol ti pagsarsaritaan mi. Anya? Nang rona na unay kan ka. Sang kaidayaw na ti kinasingpet mo. Ken nagkasat launay ni Paul nga inayat mo. Manang, makabsog mo't iti puso dagita nga ibagbaga ni Abner maipanggap kanya. Kat sapay ko mata, napudno ni Paul kan ka. Tay nakon ating ko. Diyak maawatan ni Abner. Ang mga noon damot na limot, panagayat na kan ka. Kaya't mo asawan manang. Ribalan na ni Paul. Kat na nasingad damot nga agpagayam. Sa amo na mutin nga gayan ayat kami ka ni Paul. Diyak lang mo, noon niya ti panggap na. Madlaw ko. Saan asyak tiga po na ngam umay dito balay? Paliiwag ng itigaraw na. Kasla, antak kayat na nga ibagakan ka. Ano ko madayta, manang? Dahil tati saan ko ang may baga. Mabalin, ano da kayo tagsarita? Saan nga tangada na limot nagayat na ken ka? Sana ka mamati iti dayta, manang Donita. Amo ni Abner nga agayan ayat kami kan ni Paul. Sa nasingad kami nga agagayam. Magagaran ka ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunong ngayon kami patangatang. Ay tamo ti panang ipagarup mi ti masansan a panang pasyar ni Abner, iha. Panagkunak, saan ani Abner ton oray akagasat ko papa? Ngam naagrayo kan ka. Saan mo ka di nga ikan iti kuntaway? Diyak ka muno kasano sumbatak deta sa ludsudyo kanyak mama. Tay ko na kun kini Jamila. Da kami ti agsangsango kini Abner. Ngam ti matkabsat ko ti pagsarsaritaan mi. Ni Jamila ti kayat ng Arman, ngem apaya si kati paspasyaran na. Ang mga nuwagas lang ni Abner tay chay panangawis iti imatang mo. Iha, ada kalantagan ni mamang mo iti day tangay pagana. Ay, kalim. Kalim ko dan. Iha, ada kalintagan ni mamang mo iti day tangay pagana. Ano ipatpatag na ka, masapul nga ipatag na mo ti kabsat mo. Saan akas ti panagkunak papa? Agparparig na kanyak. Adda kayat na nga ibaga kini Jamila. Anya? O kat naibagamon kini Jamela day taabanag? Maminsan pa nga agpasyar dito'y balay. Kat ni Jamela ti pagsaritaan mi. Kasarita kon anaimbag. Itayak pa dito yung mangururay ka ni Paul. Awan mo't lang nga na. Mabainak pa yun, tas ang kakita daklagi ti lumabas dito pagtugtugawak. Ni Manang Donita dahil umawawak. Hello, Manang. Jamila, adda man dito'y balay ni Abner. Us? Talagan sa nga ipaypay so nakamot ka na, Manang. Anya nga ipaypay sa tibagbaga. Kano si kamanin ti pagsarsaritaan mi. Anya? Ni, apay. Anya nga minti bagbaga ni Abner, may panggap kanya. Anya ka diya talaga ti panggap na, iti panagpaspasyar na di tabalay, Manang. Jamila? Manang, at ni Paul. Sige ha, ituloy tanto tiyak sarita. Bye, Manang. Girl, I need you. I need. Nangeg ko ano takamat ni Jamila tinagan mo. Bayat ti panagsarita da kanin Donita iti telepono. Isu asaan ka makapagulbud ka nga. Ha, Manglilipot ka gaya, Abner. Agpaspasyar ka gaya, medyo balay na. ni Donita ti kagagaraki di balay da. Olpon, ano ti kayat mga ibaga ka ni Jamila, ha?
kahit nakapataksin. Ha? Tikunan, di ka maitura na kabilan. Ngam ikam kay tigun daw ng palawag. Sakbay patayin ka. Ipatan ako. Marikatan ako bang siti pa ng lutis mo kanya. Sige, agul-agul ka. Saan kang ibatan aging itibagsak tiyangas mo? Ha? Sa di pala. Ah. Kasi siyem na kayo. Diyan mo nga to. Kahit makapaluspos ka pa kanya. Sakbay nga isagmak na. Patayin ka langan. Napatag ka agayong kanya. Ulbod! Manglilipot ka. Sakbay amala daw ti amin. Agbalbalik ako man ha. San ka ka di amasayangan ka ni Jamila. Ilalaang kumatipan na kahit nakin ka. Nasingpat kan inosente. Pagwadan ti pamilya na. Kahit anya ti kayat mo asawan iti dayta. Anya ti bagam kan Jamila may panggap kanya, ha? Awan na awan. Ni Donita laang ti kasarsarida. Kahit anya ti bagbagam kan ni Donita may panggap kanya. Agsaw ka! Nagulbod ka pala ang kanya. Duyukan kan babaen dahito ngay mo ko. Tol. Sana. Pulis? Manglilipot ka gayan. Ngam sa anak apatiliw ka nagiti pulis. Baliwan tanto tiyag salita. Nagdardarasak lakit din na nagawid. Tsak mit gaya man madano ni Abner dito'y manang. Imbakak mo at nga adda ka ije parke. Nabayag pa'y nagsarsarita kami sakbay nagpakada. Nangnog ko nagring ti cellphone na. Diyak ka mo no asino tayo kinasarita na. Apay manang, anya ka no ti ibagana. Sang ka idayaw na matlati kinasingpat mo. Nagasat ka na ni Paul nga inayat mo. Diyak amo na umapal min no agselos. Ay, aday ta kamanan ako nakmanang Donita. Amangan mo si kamot ti agselos. Makakatawak man iti dayta ako na. Madlaw ko nga awang mo ti panggap ni Abner nga garam kanya. Kaya't na lang at ati makisiningad. Mabalin mat nga agtungpal iti naun o nag-akaipapananday ta pa nagsiningad tiyo manang. Marik na kasaan ani Abner ti para kanyak. Adda ka mamati ak nga adda pa nagayat na kang ka. Ang laplap dan na tirig na nata nasingit na agayam ni Paul akayan ayat mo. Daytaw na iti pagyamanan mi kada kayo ng kapsat. Da kayo mismo tag istorya iti amin na mapaspasamak kada kayo. Wen papa, mama. Da kayo man kit diti mang tingiting? Ano nga tati gapuna nga agpaspasyar dito'y balay ni Manong Abner? Napas nagsarsarita da Abner kan Donita no kwa. Abain ka niya mang singa kadakwada. Kaslagayom laeng ti panaglangan dano Kat amangan no pudno ti atap ti kapsat mo. Asika ti pudno agagara ni Abner. Ha? Ala, sana mabalin nga agayat ni Abner kanyak, mama. Iha, ibagak na ito ka. Nataktak nang kan natantanag dagiti karon ni Abner. At adda kayo ti agbagay. Hani, napanunot ko matlaang asaan nga umno dayjay anay bagak. Wan takas na datamot ti agpili iti para kan kuana. Ngam karbangan ta naganak dayta. Taparamot lang iti pagimbaganda. No bigdot ti pakiasawaan da. Tungpal biyag nga agbabawidan to. Hani, Kas kanayon nga ibagbagak kadagiti anak ta. Awan sa bali anapatag kanyak. No saan at ipagragsakan da. ada ka ti madmadlaw mo ken ni Paul? Asan mo akayat kan kuana? Diyaka mo. Nga mulitag. Kasla adda nakalamang iti kinatao na. Makadlawa ko na talaga Abner. Hindi ko mapay akayat ko nga ibagakan ka. Ken sapay ko mata saan ka mabainan. Donita. Nakasingsingad dan. Nakapaspas na kan napatag dagiti banak papagsarsaриtaan ta. Ad-adamat at maipanggap kini Jamila ti pagsarsaritaan ta. Agpada na patagdapol kan Jamila kanyak. Kaya't kung ilawlawag mo ti kayat mo asawan. Manang Donita! Ay! Adamot ganyan sa ngailin. Abner! Naimbagtadakan. Si kanti makaamu kini Abnara. Adapay na patag nga aram ni iti kwarto.
Gapot na masansa na pagsasaritaan da ka kini Donita. Sa bali mo ti pampanunutan. Wen nga rod. Abay nga may nasyap ti pagsarsaritaan nyo. Siyempre, masakitan di manang Donita. Jamila, nasaysaya siguro ni Pudnuklangan king kadaytoy. Napatig ka ti pusok. Ha? Nakasta. Pudno ti atap ti kapsat ko. Yung sana ka nawaya mga hetking ka. Yak kahit na madadal ti panagayom mo kinipol. Ha? Nakikita kiti daytaan na amuak. Pangasim, sana kumaliglikan. Awan sa bali akalikagumak, no di ti pagragsakam, ken pagimpakam. Ha? Apay, ada ka di kayat mo nga ibaga kanya? May panggap ka ni Paul? Yak kahit na siya ti makaigapon, iti pan nakadadal ti relasyon nyo. Si Kaa mismo, ti mang buktal. Itay pa yan adlaw ko. Nga taong umar-arubayan di tarpa. Mga sino ka man? Saan nakapakawanan ti paltog ko? Paul, Padasam tiyagkaraw, mumtak ti banga-bangam. hindi sumdapaltog mo. Ano makapagsarita ta na impag? May isa ka na impag kagaya. Ulbod ka, manglilipot ka. Nagbidot kay ti daytang atap mo. Kanayon ka abagbagan, ajak kahit adakas ti pagtungpalan dagiti aramidem. Nadlaw ko akabuting mo dagiti pulis. Markado ka ni tinagan mo, kat amgam nga amangan numatukhang ka. Agulimag ka. Isaldeng mo kuman dagiti aramidem. San ka kadi amasyan kini Jamila? Saan mo na kayo tuloy na niya pwede ti kayat mong ibaga? Balagan ka. Saan nakapadpadasan nga isang mak? Dakas ti pagbanagam na ramidam na ita. Madlaw mi kini mamang mo ang masansan na may kulkulang ka iha. Anda ka dinadagsan a parikot mo. Papa, naunagsamot ti pang panunutam, iha. Dagigtot kahit imbaga ni papangmukan ka. Kuha, mama. Naman nga aldawasan anak parparang ni Paul. Ay wan gayam. Imbis kumaan ni Abner ti agpasyar dito'y balay. Ni Paul kuma. Owen nga rod, papa. Nabayag asahan kami ang nagkita ka ni Paul. Mga no, adumat ti pakakumikuman na. Dayta ka di ti pakariribukam iha. Ay wan gayam. Anya ti trabaho na. Tsaka mo, papa. Ti amok, sana nakalpas iti kuleyo. Ket, agur urnong, iti pagtuloy na nga gadal. Nasaysaya at mutlaang no makapagturpos iti kolehiyo ni Paul. Tanoda kayo ti agkagaasat. Napimpintas tumutlaang ti masakbayan niyo nga agasawa. Kalpasan day tinaudi apa nagpasyar ni Abner dito'y balay. Di ka pa'y nasamo a pagdamagan may panggap iti nagsaritaan niyo. Saan ka nagbidot iti panangipapan, manang Donita? Inaklon ni Abner nga da panagayat na kanya. Anya? Kasano no umaamuan day ni Paul? Agsubang dalakit ting agkayem. Manang, awan panggap na nga grayo kanya. Awan ka no sa bali akalikaguman na. No saan at ipagimbaga, ken pagragsaka. Ket, anya ti kayat nasawan. Diyak na damag, manang. Nariknat ti panangyalika ka na kanya. Ket, iti panagliknam. Asino, tinadungdung mo. Manang, abay mo tanakas na sa ludsod mo. Ibagakin ka, manang. Nabayagan na saan kami ang nagkita ka ni Paul. Binaybay-an na kan? Tsaka mo, amok asan na kabaybayan ni Paul. Ngamin, amok mat ngay ayatin na, manang. Mailiwa ko na yan ka ni Paul. San matlaan ang nagpadpadlaw? Padasok man kit di ngawagan. Ay, teka. Agre-ring at isa. Paul, sumpatam ko ma. Anya ka tinti mapaspasamag kan ka. Jamila, Paul, agyaman na sinong batam ti hawag ko. pasensya kan. Ado tinakakumikumak ka na itinapalamas nga daw. Ipasyar kan to itong rabi rumiga. Sige. Mailawak matkin kan. Kasta Ahmed, iyawag kuntukan ka no sa dinot pag sinarakan ta. Sige. At, hello? Initip na ti cellphone. Anyamat
idom ko matan. Rabi iuna yan. Parang maalak ti turok ko. Oray ta naawagak matan ni Paul. Italaan nga makaumayak dito yung aparke Manmano ti tao? Napinta sa pagpasyaran nito eh. Taro ti kayo, kan masetas, alo dumaduma ti maris na sabong na. Mabit lang Hello? Nalipatak ko ng person. Uwan, umaya ko. Jamila, mabit lang Nalipatak na da kasi narak ko iti may sa restaurant. Ija itong tigubatanga kiti merendata. Aguyog to ko man Dito ka lang. Wala. Nagtartarasan na pimanaw. Nabati na tibag na. Nalipatan na paikit din ng zipper. Nakato na kwarta. Diyos ko. Ano dito Saan punta dito drugs dito Saan naglakit din ang pitod? Ano di kaya tasawan dito Nalipatak mo itong tibag ko. Jamila? Paul, ano di kaya tasawan dito Nagado kwarta kan drugs dito saan ka di? Agdardarasak. Baliwan tanto lang ang tiyagsarita. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Aging kaita. Kasla tiyang pa'y lapat dyan. Anya di kaya tasawan. Tinakita kitibag ni Paul. Nakatuwa kwarta. Kan drugs na kitay. May sangata a drug dependent. Wala drug pusher ni Paul. Nabaybay ang nakalukat tiri daw ti kwartong Jamila. Manang Donita. Saan mo nga ilingid dagiti luwam? Ni kadipo, tiga po na? Adda saan nyo ang nagkinaawatan? Manang. Talaga adagiti lalaki. Agpapadada. Manang Donita. Sa bali ti parikot ko kan ni Paul. Nakarkaro tinaduktalat kan ko. Ang nga ti kayat mo asawan? Nakitagtibat ni Paul. Ado ang kwarta kan droga. Anya ti kunang. Urayak lang ti gargar ti nervyos. Ngam, jak pa'y kapkap na kan. No drug addict when no anya ni Paul. Ngamin, jak nakasarita na imbag. Ay, sumat lang. Ti anya manang. Idida mo pa ila makitak ni Paul. Dinilaw kung dagiti matana. Manang, please, lumabalin. Saan ko mapay amaamuan, dabapakan mamaday tuya banang? Saan mo apagilimudan idaading ko? Manang, please. Kasarita ko mapay ni Paul. Manipod iti sana natuloy ti panagpasyarmi kan ni Paul iti parke. Saanan anasunutan ti panagkita mi. Jamila, Nasingit kayo nga kayam. Kita mo, masungbatam lakit dito'y damagak maipanggap iti kaayan-ayat ko. Ngamin, ada nakitak nga adu akwarta kan drugs iti bag na. Please, saan ka kuman nga aglibag kanyak? Pinapanunod ko ana imbag ti amin. Nalagip ko ti imbaga ni Manang Donita. Akasla, ada kano kayat mo nga ibaga kanya. diyak kahit asyak ti pagtaodan dahi ti abanag. Sabay ko matamaawatan nak. Si ka mismo ti makisarita kini Paul. San ka ang sangit? Madudug tirik nak ang makakita iti panagarubos ti kitilwam. Ulitak. Awan sa bali akali kagumak. No saan na ti pagimbagan ken pagragsakan.
ako man nga gulbot pa'y kanyak, Paul. Pulos namnamahan. Inayat kay tinaputno. Tati amok kat nasingpat ka. Kat, anyeta. Kaya't mo, ti magsina kanya. Kat ibaw imulangan ti imatang mo, kanya Abner. Saan kumamot ang nababati pagkit kita ang kanyak? Ngamin, insturo da kami ang naimbag da kiti tatakal mi. Asalimat-matan mi ti tayaw mi. No, may papan iti nakitam. Kuko ti may sagayam ko na dyan. Nukasta, nalawagan ti amin kanyak, Paul. Saan ka nga gulbod pa'y? Amang ano nalablabas ka pa'y ngam drug dependent. Maglakla ko ka iti drug, saan ka di? Awan mo't nga tanti pang babalawam kanyak. No yung pangagnak kuma, nga isarding mong dagitar aramidam. Saan kuma nagtungpal ani Jamila, tinakadoktrakin ka. Kaya't gapo iti na ita, naragsakan. Nagbidot ka, no pampanunutam nga dan kung daway mo ang mangagaw, iti kaayan-ayat ko. Nagbidot kay ti day tangata mo kanyak. Ada pa yung nagbidot ka. No kunam, agaputan namuwanan ni Jamila ang may sak nga adik kat lipatan akon. Ay, ayatan na kunay, kat saan nak akabala na lipatan? Patsim ka di akas tati kinamaag ni Jamila. Numamuan ti pamilya na dayta. Saan mo nga ituloy? Saan nga isulat ti makalapan? Saan da amay paay ti pagragsakan ni Jamila? Amok akaguranak iti dayto yung ibagak. Naragsak ka nga tapay lang, iti ayan-ayat yo. Talaga pagpumpungtutin na kanya. Dagin na kuma. Nupod no ngay ayatom ni Jamila. Ilalaim kuma ti panangipatagnakin ka. Ti panakayat na. Karbangan ni Jamila tagragsak. Itay ayatin na alala. Sige, agsaw ka ba, ha? Sana kumalapdan agsaw. Tapagimpakan na gito'y. Agbalbaliw ka kuman. Tanragsak kayo ngagpadpada kini Jamila. Iti ayan-ayat yo. Lading hitag ading ko. Pakawan na ko man inunaan ka anang ibaga kadagiti dadakkel ta. Maawatan ka man. Saan ka akagura? Donita, mabali na panawan na kami pailaang. Kaya't may kasarita na imbag ti kapsat mo. Sige papa, sumurag ako niti kwarto. Papa, Mama, nakasarita ko ni Paul. Ngam, pinaglibakan na amay sa atrat-atik. Saan da ka kayat ababalawan, iha? Saan kami ang nagliway adadakkel yo anang bagbaga kada kayo? Katamo ka na imula iti panunot yo dagiti panursuro mi. Pagkawanan na ko. Iha, di ka nagsangit. Awan basol mo. Uston, amang ano may sagmak ka kini Paul. Day tamo ti pagdamdanagan mi kini papangyo, Jamila. Ay ayatom ka di pailaang ni Paul. Kalpasan na mo mamay sagayam nga atik. Mama, ang pagpagkahasya ka na kayo. Ikanda ko mapay iti gundaway. Kaya't ko nga ipayan iti gundaway nga balbaliw ni Paul. Kaya't ko nga ipanagnak na nupod no matlaang nga ayatan na. Jamila, amok ang masirib ka. Saan ka kumangagbalin ama ang ading ko? Manang Tunita. Pakawanan na kumano na sa air ko ni Riknam. Saan lang adagiti dadakkel tati malanagan? Adapay amasak nanakan ka. Agyaman akmanang. Iti laksid ti panakaduktal ko iti aramid ni Paul. Kaya't ko ti agbalin pa'y laang anapod no. Iti ayan-ayat ni. Anya? Amok ti panpanon utaman. Sanak mat nga taad ang ran ni Paul. Kan awan ka po na nga ramidan na kanyak dayta. Saan na dayta? Amangan nung mairam naman ka. Kasano no pagatapan da ka may samat nga adik. Anya ti amom no pusher ti kaayan-ayat mo. Manang, Ipangag mo kung madagiti patigmaan mi ken ka. Saan mi akayat nga dadakas ama pasamat ken ka? agan anadak manang. Kas itimbagak kada papakan mama. Ikandak kumapay iti kuntaway. Madanagan na ka talaga para itikabsat ko pa ba? Mama, kasanon no? Agkintayagak pa amang panunot. Adi, apay nagsindaay ka itinaunag. Malidayanak. Tagsimpat ti anak ta.
Ngam anya tay tuyo na nagtungpalan na. Nakiayan ayat iti maysa nga adik. Nagpakpakaasi ng kantay iti gundaway. Jak kayat apagumtan. Ngam no pakailiklikad na iti paggan. Aramidag. Anya ti kayat yu asawan iti dayta papa. Ingitan nyo ni Jamila? Maawatan kayo nung pawilan nyo ang makisinarak kini Paul. Kayat ko ang makasarita ni Paul. Anya? Umanukot nga ta? Ang amang ano si kamot ti maipagkad. Ani, paayabak ni Paul dito'y balay. Masapula kasarita. Jak ipalubos adakas ti pagtungpalan ni Jamila. Girl, I need you. I need. Imbagak lang aro na sa anak nga adik. Abdadakalin ang ni Abner ti Patsem, ngam siya, akayan ayat mo. Nagsaludsod ako iti gayem mo. Ngam di na kaya ti makibiyang. Paul, ay ayatan ka. Ay, ayatin ka may. Napudno nga ayatan na. Panagnagam. Saan ka alapta na mga rakop kanya, Paul? Ngam ti kayat ko pamanagnan. Aklo nam ti kinapudno. Katagbalbaliw kan. Jamila, Adamay may sakit tawakin ka. Nabayagan na di ka pimasyari siya balay. Kaya't na ka makasarita na papakan, mama. tanya, Nawan tidakas nga ramit mo. Awan nga ron tirumban nga pagputngam. Namatungpal mo, dagitikid daw kukin ka. Adda ang mapanat nga ka. Apod no nga ayatin na. Agyaman tapinatgam ti awis ko ang makasarita ka, Paul. Ipatpatag mi unay ni Jamila. Kaya't may asiguraduan ti pagimbagan na. ay ayatin ko na iti anak niyo. Paul, saan ko mangagsakit tinakab mo? Ngam, amumat nga tan. Adi manon kada kamen tinadoktalan ni Jamila keng ka. Ngam di mo kano aklunan nga adik ka. Inulit ko ng imbaga ka ni Jamila saan apod no ti atap na. Ano napudno ka iti ayan-ayat yo kina Jamila? Saan mo pagulbutan? Taamangan no mairamrama na may sagmaak. Excuse me, ang basak lang natin text. Pumanaw kalitan, nandiyon mo kayat timatokhang. Baliwan tayo tulangan tayong salita. Adda na pati ka papanak. Pinalii ko ni Paul kabayatan ti panagsarsarita mi. Diyak laki di agbidot. May sanga adik ni Paul. Honey, kap-kap na kam ka di dayta. Saan nga nga inamin ni Paul kini Jamila? Mama, Papa. Amo. Agul-ulbot ni Paul. May salakit din ang adik. Kat, anya nga ron ti pangadang mo ita, iha. Iha, amok amaawatan ti kayat asawa ni mamag mo. Agdesisyon kan. When no, urayim ka di pa'y ngingatan na ka. Anak ko, saan mi akayat nga dadakas ang mapasabakan ka? Saan ani Paul tinaikari aparakan ka? Kas itim bagami kini Donita ide. Urayin na tiyong napanawan. Naitamot laang ti bagami king ka, iha. Ito na ang tarong natin. Unag pa ading ko. Saan akas kini Paul ang may sanga adik ti pagsayangan ti panawan mo? Agpapada kayo kada mamakan, Papa. Iti ibag pagkakanyang. Napintas ka, nasingpat ka, nasirip ka. Saan ni Paul lang ti pagtungpalan? Anyan to ti pagtungpalan ti biyang mo. Manang Donita, saan anala ka ti manggitang? Ngamin. Ay, ayatan ni Paul. Maawatan ka ading ko. Saan ka nagsangit? Kas itay kunadan, saan mo asayangan ti luwam, itinaibulilang agatas. Amok manang, pampanunutan niya ti pagkimpagak. Mariknak ngay ayatan nak ni Paul. Ngam di naklaan kayat ngay pangag. Masapol adwa kayo ang mangiparik na iti pamateg. Tapno naragsak kayo. Anya ti kolon Jamila, makisila ka na kanya. Saan lakon nga ayatan? Paul, ay ayatin ka. Ngam si ka, ay ayatan nagkaliman. Walbot ka. Di ko alam kat di, insukat nak iti sabali. Daidya ka di nga Abner, ha? Saan mong iramraman ni Abner? Awan ti pa kainaigan na iti daytoy. Sangdak nga lilawan. Umay ka. Saan? Tumarayak ka.
Agtigtigar-gar ka ito, butang mo. Pagkalmahan, Direk na. Nawagan ko ni Donita. Katumay dito eh. Nakitag. Nadalap ni Puliti pa ng pultog na gijay ang lalaki ang nagmotor. Kalpasan na, naglibasan na gijay ang lalaki. Jamila, ibagak na ito ka. Nabayagan nga ano punda ni Paul. Apay, sino nga min gijay kaya dapat ayan ni Paul. Jamila, anak ko, anya tinapasamakan ka. Mama! Mama! Iha, Nagistayan na ramraman ni Jamila. Naimbag na nakataray ni Paul. Taamang ano napaltugan na kumanado ha. anak ko. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan na ka iti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ladingitak no italangi pudnok yung kada ito, Jamila. Diyak kaming kahit akagoranak ni Paul. Kat ibaga na apadpadaksakin ka. Ngam ko naman napatagakin ka, Abner. Di mo kaya't na may sagmak. Ora ni Paul. Diyak kahit may sagmak. Kanain ko abagbagahan. Apay, asino nga min dagitay? Takayat na apatayan ni Paul. San ko nga mo? Ngam nabayagan na sapsapulan dagiti pulis. Gaputa sanda mapasardang. Ngaglako iti droga. Kaya't da matukhang ni Paul. Day takatitikayat mo ang ibawat. Sana kasigurado. Nga mabalin ang kakadwa na iti sindikato. Adun sa ti utang na. Adi na pa'y nabayadan. Wino inrimit ang naglakwan na iti droga. Kalpasan adandani ka na isagmak iha. Agnakam kamot katan. Madantan na ka na kamang pampanunot iti amin. Nakipagkita ka ni Paul. Tap na makisina akong kenkwana. Papa, Mama, nagpungtot. Edi ko yun din dimteng dagiti nakamotor ang paltog kenkwana. Sa dino ti ayan na. Ang mga nusaan na amalasatan tipan nakapaltog na. Nakita ko na yung karigatan natin naglipas, Papa. Sana nakita dagiti nakamotor. Tapi manaw damat laing natagos. Iha, Papa, Mama, nakisina ako na. Kamsapay ko nga. Tama ka amiris, katagbalbaliwan. Ngamin, aglunan. Inayat ko itinapudno ni Paul. Damang luklukat iti rilaw. Oh, naut-ut lang isugat ko. Hanggang may sagarak ti paltag ko. Sige, sumrag ka na makitang. Paul, saan? Talaga natiksa-tiksa mo. Dayawak ti kinalaing mo amang sorot ikan niniwan ko. Kat ko amaman. Noon niya tinipasamak. Damgis lang ti sugat ko. Naimbag ta sanda ka na purwan. Dandanin ay ramraman ni Jamila. Anya ti kayat mo asawan. Agbalbaliw ka kuman. Awaran ti sir-serbi ti biyag ko. Kalpasan ngayon sinanak ni Jamila. So ngayon makamon noon niya ti mapasama kanya ka. Amok na sino ti padpadasim nga awagan. Kunak man no, nakisina kan ni Paul. Kaya't ko kumalaan nga kasarita manang. Iti kasta, agbalbaliwen. No kas pangarigan nakalasat iti pan nakapaltog na iti. Napatag ka di pa ilaking ka ni Paul? Uray kas kasano. Ado ti imbati ni Paul ang napintas alagim. Kabayatan ti panagayan ayat mi. No saan kami mananay kari iti tunggal maysa. Maamiris na kuma. Amasapul nga balbaliwen. May saabid do ti panakiayan ayat mo kenkwana. Wen, amok day tamanang. Ngam kalintigan mo't ni Paul ti agbiag anaragsa. No kayat na abalbaliwan ti turong ti biag na. Girl, I need you. I need. Lading itak. Saan ko ang maibagaking ka ti paglamlamangan na. Ang mga nukagora nakpay. Nga uray kanyak. Napatag ka di pa'y langin ka ni Paul. Kunak na nagsina kayo na. Saan may natutur tinagsarita idi Abner? Kaya't ko kumakasarita. Tap na agbalbaliwan. Uray kas kasano. Nagbali na napatag kanyak. Delikado amamuan. Numapan mo danunan ijay. Katada makasurot kin ka.
Ang mga numiramraman ka pa, apatayin na. Abner, Diyak kay tamasagmak ka. San ka nagkurang iti kaya na mo? Kanuri siya. Kanahin ko abagbagahan. Ngimsan na kadingdingin. saan na nga ta kayat ti agbaliw? Anya ti kayat napagtumpalan ti biyag na. Mawatak ti panggap mo. Ngam na pagkat, Jamila. No kahit mamakasarita, awagam langan. Namin adon ngaw awagak ti cellphone na. Ngam dinaksumsumbatan. Nasakit nga ta tinakam na kanyak iti panang isinak ken ko na. Paul, agyaman na ta sinong batang matlahan ti awag ko. Apay ginawagan na pala. Mailiw ka kadimot lang kanya. Inindot tayo sinanak lang arodan. Paul, naimpangag na kuma. Diyak na panunod, tinangisinakin ka. Ngamin, mabutang kan, Paul. Lukas tamat lang. Awanan tinumpay nga pagsalitaan. Mabitlaang. San mo pa'y kumanga ibaba? Kailalaam ko matibiyag mo, Paul. Agbalbaliw ka kuman. Nagkayot ti malungsot iti pagpaludan. Kan may sa, patayin na tumot lang. Kaya't nakatukhangan. Sana mapasamak dahi no sumuko ka. Nadadaalan ti piyag ko. Naigumuna ko ni tintro ka. No sumuko ka itilintek. Mabalinda ka apagasan iti rehab. Kalpasan na, malungsot akot lang iti pagpaludan. At addan nga awan serbi ti piyag ko. Kapoy ti parang isinam kanyak. Awanan ti mangipat pati kanyak. Paul, initip na ti cellphone na. Talaga kayat na nadadailan ti biyak na. Napukawan tinamnama ang mabalin na pa'y ti agbalbaliw. Nangagkuti pa nakisarita ni Jamila iti cellphone na. Saan ko ang awatan ti kabsat ko, papa? Mama, panagkunak. Ay, ayatan na pailaan ni Paul. Ah, kunak nga no nagsinadan. Talaga nagsinakan niya pa. Amok man ang Donita. Dinakmawatan. Jamila, saan na ko makakagura ating ko? Mabuti nga. Ang mga numaisagmak ka. Donita, dasaysaya at siguro no da kami latan ti makisarita iti kapsat mo. Panawan kayo pailang arod, papa. Mama, Mabitlaan man. Saan ka kagura man? Patpatgan ka akapsat. Yung sige, agsarita tantuin ton madamdama. Agyamanak itiki naman nakaawat mo, Jamila, iha. Hanggang madanagan lang ni Donita kan ka. Iha, dumngeg kami kini mamam no anyaman ti ibagam. Papa, maawatak. No apay akayat dak nga iya dayo amaming pinsan ka ni Paul. Kamin, saan nyo akayat amay sagmaka? Siyak ti saan nyo amawatan? Iso adenggan mi ti amin nga ibagam iha. Nakisinak ka ni Paul. Tasaan kami na naragsak iti ayan-ayat mi. Awanan ti patid ko kenkwana. Agyaman kami, taimpangag na kami, anak ko. Uwan, mama. Kamin, amok apagsaya atak. Di pang panunutan nyo. Masya na ka ni Paul. Kasla, awanan ti mama ay tibiyag na. Tapagarupan na nga awanan ti mangipatpatid kenkwana. Iha, panagkunak, naigumunon iti droga ni Paul. Ngam no kayat na kumati sumuko, papa. Mabalin nga dapay gundaway nga palpaliw. Nalpasin na kinasarita. Kitadaken kwanan. Nasaan na akailalaan ti piyagnan. Awan tinasaya at amaala iti droga. Adoon tinatataal ti piyag na kanatay. Gapo iti dayta makailuod ang pisyo. Girl, I need you. I need. Saan yung umanay? Saan pa si mama iti droga iti bagay? Mas lagtigar-gar pala yung nagitilaslasan ko. No, apa yan lakok pala na dinabati. Sa klakat nga rin tinawanan. Kasapula ko na niya. Masapula may pamusposak. Uray klang nagtanggap isingat. Masapula maliklikak na gitag pangpanggap amang patay kanyak. Basitan tinabadya kwartag. Ngam na makaalak iti droga. Pagdamanan ilakok. Adun tumanan ti kwartak. Ay, manang Donita. Naliwayak nga Enrico tiri daw ti kwarto ka.
Nadlaw ko anak kaligli day tilangam. Naunag lakit iti pampanunutan. Madanagan kami namang pampanunot. Amo manang nagbiduta no apay ani Paul tinakiayan ayata. Kagangay laang day ta ating ko. Nailaw anak mo't iti mangluloko lalaki. Naikaringa ta, ati umuna nga ayat ta, sana para kada ta. Ngam, amok manang, dumteng to tinapudno nga ayat para kadata. Kaya't nakadi asawan day ta, nalipata mo ni Paul. Adapay laang dito'y puso. Ngam panakunak, libati kon. Tadi na inilala tinapudno, apanagayat ko ken kuana. At day tagaya mo ni Jamila Abner. Panawang kayo latang arudan ta, sumublatak mo't ngagdigos. Sige. Agyaman ako Donita. Abner! Pasensya ka ni tinabayag pa naguray mo. Ay, nagdagaan ngamin. Oh, ay nagpapaspasamat kan. Di ka mo tagtimo kan. Kitkitaan nakmatlatan. Jamila, nakapimpintas ka. Ha? Saan kumarumbang ni Bagak na ito eh? Taamang ano panunong tamagun-gun dawayak ti panagsinayon kay ni Paula. Awa mo siguro ti dakas na ni Bagak. Pumimpintas ka. Agyaman na. Nujak nagbidot, ti panangiladawan ko iti langam. Kasla, nakailiw-liwag kan. Diyak ka mo no kasanwasong batak day ta sa ludsod mo, Abner. Nagaya man nga iti madamag iti gayam mo. Nabayagan na jak nakita. Diyak ka mo, no sa dino ti pagkasarakan keng kuana. Aglamlamang. Amang ano kalat nga agliday ka. Aday ta, nagkatawak pa yan. Abner, nalagsak ako ni tibiyag ko. Iha, dandanin sa nga inaldaw nga dito ni Abner. Kat mangmangagmi kini mamang mo, tinaragsak apa nagsasarin tayo. Ada ka din nagkinaawatan niyo, iha? Aday parparipirit ni Abner kanya, Papa, Mama. Ngam panagrik na. Sa anak pa yan nakasaganang agayat manen. Kasla ni Donita. Aging gaita, saan na pa yan nasunutan tinakiayan ayat. Kasi tikabsat mo, mabutang nagbiddo, taamangan no agsangit manan. Pa, sa anak ka mabuteng. Ngam kas ka ni Manang Donita. Sa anak mat nga agdardaras. Makaanayan na ragsak ko ti pamilya tayo. At adangag so asimbingad, kan rin magsakti panaglalangan tayo. Manipod idagpada kayo nga awan kaayan ayat yon. Ngam iha, di na kaya tasawan at di kayon makiayan-ayat. Papa, Mama, dumteng tuti umno apanawan para itiday tangabanag. Agpapada kayo mo't kadagiti dadakil tama ng Donita. Mabait lang arod amang paripirit iti panagayat na ken ka. Amangan no pampanunutan na gungundawayan na ti panagsinayo ken ni Paul. Ay na, naipalagit manen day siya lalaki. Angam, kumusta nga tan manang? Oray ni Abner, nabayag ka nun nga awan damag na ken ko na. Kat, aglimlimang siguro. Apay ngamin ati pelat sumuko. Ay, kasi man. Manang Donita, apay akas tati panangkitam kanya kiti daytaan na ibagak. Mabayawak mo itlagan ita. Sandak mo tanadlaw, ti wanak. Paul, Lain bag tanagtimag ka aragos. Kunak nung nasurutan dak dagiti itartarayak itay kat sinalikaw-kawan dak. dandanisan ka na mabigbig eh. Imres ka na. Agingkat ka nung nagdamlamang ka. Awan bibiyang mo. Sumuko ka kumana. Nataltal ka tibiyag mo, nadakay ti pagbalutan. Ay tati ko nam. Napagag nga oray tiurag ti pagbaludan. Kan may sa droga, timbang silsil po tibiyag ko. Agpanunot ka kumana yung bagya. Di mo po kawan tinamnamam. Aglisi ka kiti titalan ko. Oray anyat ibagbagam. Awan denggikan ka. Inot mo talaga nakaurnong ka. Adon ti kwartak. Mabalin kong taglemeng iti adayo a lugar. Tapno maadayuak na iti pangpanggap ti biyak ko. Amo ka na bayagan na pagpaliiwan dak. Kayat dak nga ito kang. Kanya na dyan. Isagarat ti palto ko. Delikado. Masapol nga umadayo akon. Ngam, ikuyog ko ni Jamila. Amok,
Dakkel ki panagkurso na ni Abner ken kuana. Oh, nariwot pa laang kamayatan na pa nag-jogging. Ayun gayam, tikabsat mo, Jamila. Manang Donita! Umay ka na! Ururayin na ka ni Papa Idirwag! Ah, anya tayo, Jay? Kas na kikinamat iti kalsada. Ano day, Jay? Anak, Jamila! Ada na nga wag kitinagan ko! Kasla... Ni Paul! Saan tayo agtuloy? Agsubli tayo ni Tibalay. Ang mga nagsubli tayo nakamotor kat may ramraman tayo pa. Jamila! O, Papa, mabit lang! Umasitigan ka tinakapasagat tinapaltugan! Diyan lagi tinagbindot! Nilagit ni Paul day, Jay! Ah, maranyagan ti silaw ti rupa, tinapasag ang lalaki. Ah, ni Paul nagpaiso! Dara-dara ti bado na! Ah, Iyawawat ni Paul di man na! Nagaslang paparayat, Papa! Nawala na ni Paul, Oh. Papa! Magagaran ka din para iti sumarano at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumarano pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumarano ngayon kami patangatang. Agtigtigar-gar kayo iti nervyos, Mama. Bumubusag kayo pa yan. Umay kayo, taatibahin kayo nga ipatugaw. Anya day aputok. Da Jamila kini papang mo at datay terwar. Pagkalmaan yung matrik na yung Mama. Awat ti dakas, pasama kadakwada. Napananda nga rudaan. Simurot na iti ospital. Anya ti ko na. Ejak mawat ang tikayat mo asawan, Donita. Mama, ni Paul tinapaltugan iti sangot ti balay. Kinuyong ni Papa ni Jamila iti ospital. Mariknak, asaan ako na pa yan? Jamila, pagkawanan ko ma. Paul, saan ko kumakasawi ti kasta? Basta pangapyan ka. Tapos makapagbalbaliw ka. Nakasak unay. Panggap ka ko mga isurot. Hindi pa naglibas ko tayo. Anya? Jamila, kumusta ni Paul? Abner? Ni Paul? kakaasin ni Paul amang kamkamat iti angos na. Abner, agsensinyas ni Paul. Iya sa dagiyo ka no, tilapayag mo, tirupa na. Paul, gayam. Paul. Nagidiman. Kaslasanan ng mga angas. Diyos, di kumahugking ka, Paul. Sapay la kumataagin na nanti kararwam. Itinagkasapyag. Abayanas ka na kasi di pagtungpalam. Saan ka man lang anay ka ni di gundaway magabagbalbaliw. Dudinangig na kumaidi, Paul. Manipot naggapo ka iti punerarya na kay masayagan ni Paul. Saan kan ama timtimag? Sapay ko matamawat ang tiriknak, manang. Nupay, sana nasaya at tinagtungpalan ti ayan-ayat mi ka ni Paul. Malading itanak iti ipupusay na. Ngam no saan da pinaltugan iti batog ti balay. Ang mga nudakis ko matinapasamak mo. Wan, pinanggap nak gayam nga ilibas. Tapno ikuyog nak iti panaglamang na. Dandanikan na isang makading ko. Diyos tinangiliklikan niya kiti pagkadmanang. Ngam ti pampanunutag. Rombang ka di tinagtungpalan ni Paul. Saan ko kaya ababalawan ni Paul? Agin inanan ti kararwana. Ani, saan pa'y gaya mabimango ni Jamila? Nagsasarono arabi iti panagpuyat na, kapo iti panagbantay na iti bangkay ni Paul, iti punirarya. Ay ayatan na pailaang ni Paul. Hani. Saan tayo ang mababalaw ni Jamila? Ayun gaya, saan ko pa yan nakasarita ni Abner? Amangan no amuna no asino dagiti ng patay iti gayam na. Wen nga at paiso. Takas man ni Paul. Masapo lamay ka na ti hostisya ti papatay na.
Pudno day tahani, kang runaan launay, nabibiit ko ma ang makailiw-liwag ni Jamila. Girl, I need you. I need you. No pa'y nagsina kami ni Paul. Kan ininuto na na di batak, sakpay ti pupusay na. Malading itanaklata itinapagteng na. Makipagrik na, Jamila. Agyaman nakitianos mo ng kadkadwa kanya, Kapner. Gaputay ayatin ka. Kat saan ka abaybayan. Abner? Lading itak. Saan ko mga umno, iti daytoy alugar. Ken guntaway. Ang gayam, sakpay anag satan. Naibaga na pa'y lang na sino dagiti ng patay king kuana. Ano niya? Sapay ko ma, tama ipaayan iti hustisya ti papatay na. Iti kasta, naan-anay mo ten ti panaginana ti kararwana. Sumurakat ko man iti kwarto, kalpasan na nakapanaw ni Michael. Ngam, inasitgan ka ta, nadlaw ko ang may kulkulang ka. Laglagi pum ka ti pailaan ni Paul? Manang, sumagmamanon na bulan tinapalabas, manipod pimusay. Inilot matlaangan, anak kailiw-liwagak. Adda na doktarak, idi matay ni Paul, Jamila. Uray gayam nagsina kayon. Ay ayatem pailaan. Sana kas ka rin natin manglipat. Ngam, sana na day tati pagsaritahan ta, manang. Awan gayam, anya ti madamagan iti kaso ti panakapatay na. Natiliwan dagiti maata pa ng patay kan kwa na. Pada na mutlaang adrag adik. Kat, madama pa na ang amad-adal ti kaso iti korte. Kat ni Abner, itaman laang amadlaw ko. Nabayagan asaan apim masyar. Impakada na idi nga agsapol iti pagtrabahuan na iti syudad, manang. Manipudi din, awan mo't damag kon kwa na. Ay, kat, kumusta kayo mo't ang Manong Michael, manang? Mariknak anapod no ti panagayat na kanya. Saan ko pa'y akap-kap na kantirik na. Manang, nadlaw ko mo nasingpat ni Manong Michael. Nadayaw kadagiti dadakkel ta. At dalanga na, ken natalgad ti pagtrabahuan na. Maawatak sa ti kayat masawan, Jamila. Adaken ko na ti saguday ti may sa alalaki at sapsapulan ti may sa babae, manang. Narigat tagdarasudos. Tingitingag pa'y anaimbag ti kababalin. Wino, napudno matlaang na Michael. Oh, iha, si kamot gayam ti agtugtugaw dito'y salas. Saan mi anadlaw kini mamang mo ti isa sangput mo? Timadang mo, Adonita. Apasaan kayo anak kuyog? Sinukon ka ni Manong Michael iti pagtrabahuan na, mama. Kat napandansa nagpasyara. Katapay asaan ka aking muyog. Tapno makapagaliwaksay ka ba? Naggapukan iti trabaho, agawid kan agakos. Ang mga numakasi nga aklaing kadakwada, mama. Bueno, umapal ka lang ang iha. Hani, anya ka din dahil nga ipagpagam. Anya ka sa... Amok akayat daklaang apagkatawan, papa. Alne, masansan samot ten ti panagkuyog dang agpasyar. Anya ti panagkunam. Addan relasyon na? Jak masungbatan day ta sa ludsod yo, papa. Nintulangan man ang Donita, ti pagsaludsodan yo. Sa anak nga gulbud ka na kayo, papa, mama. Pudnon nga adan nagkinaawatan mi kini Michael. Iha, saan mi asopyaton day ta desisyon mo? Panawanan nga madaan ka iti relasyon. Wad iha. Kat... Saan ka nagpito iti pangitan? Nasingpot ni Michael. Tiningitin ko ana imbag ti kababalin na, mama. Sapay ko, ma. Taison din na ikari alalaki a para kanya. Iha, napadasa mo tinagbidot kat amo ka nagnakam ka. Amo mon atingitingan ti rumbang a pangipaayam ti pudno a panagayat mo. Nay dakit din na kinunag day ta pa nagsinaay mo, mana. Kunak man na nagkuyog kayo nagpasyar ka ni Manong Michael. Apaya, kaslasan na naragsak tilangam. Diyak mo nung kasano nga ibagak daytoy kadagiti dadakkel ta, Jamila. Inyawis ni Michael ti panagkasarmin. Agbay sumana? Wow! Congratulations! Saan mo una ipiksahan ti boses mo? Ang mga numangag dagiti dadakkel ta. Ano ko, ma? Manang, nukap na kamlakit din ni Manong Michael. Pabor mo't kit di dagiti dadakkel tagan ko na. Girl, I need you. I need.
Amo ka nabanlog kayo, kalpasan ti kasarda manong Michael ken manang Donita, mama, papa. Madlaw ko itilangayo, oh, mama. Sana ka na banog iha. Malitayanak. Gaputa saan tayo na makadin napay ti kabsat mo. Gaganga, ita nakiasawaan, hani. Kat si ka, Jamila. Kaano mo't nga dayam ammom akayan ayat mo? Ni papamat, madanon to kadilat taday ta abanag. Sige, sumray ka ko ni tisilit ko. Kanya ka lang din alak na kaya tila ipagpangam. Kabang ano na sa mo, tirik na ni Jamila. Sino nga dito mo pawag sa cellphone ko? Hello? Kumusta, Jamila? Napnir tayo eh. Abner? Well, Saan ang naka-phonebook namin to yung number mo? Oo, Abdir. Nabayaga saan da ka anakit kita? Saan mo ka diyan nadamag ang nakikasaran ni Donita? sayang nga ron, tasan ko nadarayan. Nagtrabaho kami ni Manila, sir. Ituloy yung arot agsarsarita kay ni Jamila. Ay, pasensya kayo, niti panakasingak kata kayo. Sige, sir. Saan ko nakita ni mamang mo, Jamila? Adala ang iti kwartuda kan ni papa. Ang mga lumailiw manan kan ni manang Donita. Ingagarak ti madayo. Tapno maikang kahay ti gundaway amang waya-waya di tapusom. Ha? Ano iti kahit mo asawan, Abner? Idi pa'y nga mumngay ayatan ka. Ngim ka po iti panagayam mi ni Paul. San ko anipot nuking ka? Sayang, tanala daw ang nagamamota. Nalapit. At daga po na tiyamin. Aklunat, nagbiduta kiti pan nakiayan ayat ko kan ni Paul. Sorry, doon nasahir ko tirik na. Apay nga iso ti pagsarsaritahan ta. Jamila, inururay ko dahito akong taway. Tapno may pariknak ti panakayat ko. Sakbay nga itulnog kayo balayo. Agpaangin na pa dito eh. Uray rabiin. Adulat at agpaspasyar. Wen nga rod, sana madlaw arabiin. Tanagranyag dagiti silaw dito parke. Naragsak dagiti pada tanagpaspasyar. Kaya masyak nga tanti karagsakan, takadwa ka. Abner? Agyamanak. Edi, anya? Uray santa pa'y nga kain ayat. Simurot ka kanyak nagpasyar. Gaputa mo ka natalgedak no kadwa ka. Agtalik unay dagiti tadakkel ko ken ka, Abner. San ko adadailan day tapa nagtalik na kanyak. Gaputa na po nuwak iti panakayat ko king ka. Ano saan kumaan nagbutang ni Abner kini Politi? Amang ano nabayag kayo kuman nga agayan aya. Manang, saan kumamot nga ipalagip day ta abanag? Masair ka di pa'y laing tirik nam amay palagip day di Pol? Manang, saan akas ka rin na timang lipat? Ngamin, nagbali na napaset ti biyag ko. Ngam di na kaya tasawan, nga ayatak pa'y laang ni Paul. Jamila, kas ni Michael nga amok nga iso ti ka ikariya. Amok, ani Abner mat na ikari para kang ka. Saan akas ka rin na timang giteng, manang Donita. Ngamin, kayat ko at tingitingin anaimbag tirik na maipapanday tabanag. Iya, di mi kaya ti makibiyag. Nuda kami ti masurot kini mamang mo. Kayat mini Abner aparaking ka. Ibagbagami da ito'y kan ka iha. Ngam, at damot lakan ka amangadan. Papa, mama, asadag ti pusok kini Abner. Natalgad tirik na, tunggal agkuyog kami nga agpasyar. Ken, naragsakan. Kayat naasawon day ta. At damat tan mariknam kini Abner, iha. Ayat nga tangagpay so dahi ti marikrik na, papa. Kalpasan ti nagtungpalan ti mo na nga ayat ko. Sa anak pa yan nagayat. No pa'y, mo tagi ti agar-arom kanya. Tanangam ti agdesisyon, anak ko. Tanarigat ti agbidot. Manang Donita, nakapasyar ka man dito balay. Ni Manong Michael ngay. Sika kumakit diti rumbang pagdamagak. Nakita kiti tawa itay akadwang ni Abner adimtan. Mayat ti panagasenso ti biyag na, ta adam ko tsenan. Ay, wen kaya manang, ada na pintas nga ipadamag ko ken ka. Anya, inaklon mo ti panagayat ni Abner? Siya kundi mangibagaan niya tinapinta sa damag. Nasintensyanan nagitipi matay kini Paul. Dayta ka di, tinapinta sa dama. Kasta ngagpaiso, ken pagsasaritaan mi itay kini Jamila,
Ako mo yugak to kada kayo ang makimisa intun bigat. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam. Iti tunggal pitik ki puso, kada guruuray nga istorya. Welcome iti dete a programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan, ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Apay ngagsagsagit ka, Larne. Hanya di napasamak ba? Tiyawanan ba in? Napanag nagkakaluklukon naglagayam ni Alexander Tatang. Palaksid kanya. At dapay sa bali akayan-ayat na. Ay, wala katagasgasan mo kaya. Kung sa pa'y makataon nga gaya nayat kayo. Di maday ta tinagsinaan niyo kini Adonisaya. May sapay tayo dyan. Awan tinagtumaan da. Ang papadami na lalaki amang luloko. Eh, sana tasanak mo takas niya anak ko. Hiram-ram. Ang yaday ka pagsarsaritaan yung nga agama, higmay. Nanay, apa yan larnay? Apa yung agsangsangit ka? Naduktalan na ka no nga sa bali akayan ayat ni Alexander. Oho! Bayaban, lusan, anapudnukin ka. Adun to ti sa balay ang mangaramkin ka na saysaya Upoy ako. Diyak kayat nanang. Namidwa na kaya na yata. Ang pinagsangit daklaan. Diyak kayatan. Idi pa'y laang ngamin nga ibagbagak kan kalaan ni. Ano ita? Tumtumram manan dagitilwam. Makailuliwag at tumatlaan. Katday ti titandaan amnesa. Isudan to, ti agluwa. Anya ti kayat mo asawan? Kasla at dadakas apang panggapam. Saan na nga datayo ababay ti agsangit? Uray mat dagita lalaki. Masapul mo ta mapatasan dati agsangit. Saan ka mawatan? Lipatan mo tinaibagak. Tsaka tapagsaritaan tapay tayo dyan, Alexander. Kasanuno agpakawan kan ka? Kat ikari nang agbalbaliwan. Nalpaso na nagsina kami. Awanan ti panggap ko pa'y makisinublian kan ko, ana. Awanan ti mariknak nga ayat kan ko, ana. Kagurukura kon. Na, anyaya ti mapaspasamak ken kaalaklakayan. Ay, Kagapgapom ititalan. Ne, inidamot at hagusay. laguri-guri nak ngerod masang. Talagan sa lakaya kon. Dandani, jak kabala rin tiyag talon. Ay, sumardeng ka laang nga agtalon alakay. Ipasublat mo laang nga inkan ni Puldaw nga anak ta. No damot pamilya na biyagan na. Jak namnamaan, tiyanak ta. Kaya-kayat na di agal lawagi na jay. Agam, saan lang at amaasyan kin ka? Nabayang man adi malati o ditaw. Kabangan no san nga gasardeng ti trabaho da. San sa mawawanan iti kontrata, di sumurusurutan na. Talaga matitirik na bakit? Isumat lagayam, asaan anakatrangka tiri daw. Awan gayam nabati a tao dito'y balay. Nadapay lang ata ni tatang ni Gitalon. Kat ni nanang. Napanan lang ata. Oray nila arnila kumatimasang patak.
Tamangibaga iti kwarta na. Mabitang! Umaya kaon! Nila Arnie nga tataytan. No aping intrangkak pa ilang tiritaw man. Ang pagamalam mo, Poldo. Ne. Po, dandani di ka nalasin na, Jonathan. Nabayag ngamin asaan ka nakita. Anta ka din nila, Arnie. Nila Arnie gayam tigagaram. Awan pulos tao dito'y balay. Ani, sugaya mo nila Arnie dayta. Oh, Manong Poldo. Naimbag man ta nakalagip ka si Marongkar. Nukwan, malagip na ka dagiti dadakkel ta. Awan mo't nasang potak a tao dito'y balay. Di mong sa madlaw ni Jonathan Ay sos ne, nakatataer. Nagporma pa Manong Jonathan, Ah, si kamot nga agpaiso, kumusta ka? Nabay ka saan ka nakita? Isumot ti ko naking kwa na. Sika kano tigagara na. Padano ma. Ngamsak pa'y dayta. Agsarita taman pa'y lang. Larne. Tinasaya at dumanon ka iti unag Manong Jonathan. Uray naklabit ha. Tagsarita kami lang bit kini Manong Poldo. Girl, I need you. I need. Naklata ka talaga iti pan nakakitakken ka. Nabay ka nagpukaw ka dito lugar tayo. Nakabakbak ng kangatanan niya. nakurapaya kami manaw iti lugar tayo. Nagsubli ak ngawan nagbaliwa. Kalpasan anam mo ak nga agayan ayat kayon kan ni Adonis idi. Inkadeng ko ti umalayo. Di mo ko man ipalagip pa'y dayta. Tsak kayatan na mapasakitan pa'y ti puso ak. Apay, anat napasama ka na kayo. Nagtalagak ko na. Tati mo katagmay may sakit ti puso na. Agpatatamat lang kini Alexander. No puso tinang sugat. Puso matlang ti mamaglunit iti dayta sugat. Diyak kayatan ti agayat pa'y. Tamo ka masakitan aglaan. Awanan ti panagtalag ko pa'y kadagiti lalaki. No di nagpinagunya ni Jonathan, saan ko nabigbig. Napayag namin nga awan iti lugar tayo. Diyak mo no sa dino tinakadandanunan na tatang. Diyak ininteresan at tinamagkan ko na. Ay, naimbagmat, tanalagip na kaapinasyar, anak ka. Amuklatan nga agaram ti panggap na nanang. So, tay prinang kakadagos nga awan namnamain na kanya. Tadyak kayatan ti agayat pa'y. Talaga napasakitan ka kadagiti mo na akain ayat mo. Ganyan nga ti panggap mo. San ka makiasawa? Sa anak mo taman, ano nagtalina eda kabalasang atatang? Na, Kasi tinakunakon, awanan ti panagtalag ko kadagiti lalaki. kiti suda apiramraman na. Ay, isuman la kay. Agam panagkunak. Di ka agsasao iti patapos ako na daro. Isupay Sa bali mangki ti malagip ko. Hindi mo imay ni Pulda. Nakalagip man. Di nakambla inurayan kananang mo. Ay na, kalpasan ang nakadawat iti kwarta kanya, day jay, timanawan. Diyan ako may kankat ng... Mabain na kinimanong Jonathan amakangag iti panagsinungbat ni ngagkabsat. Ay, dumawat pa'y lang iti kwarta. Pinwag susweldo. Kanayon kanumat asa na kumpleto ti sweldo na. Ay, nagkrigat nakit din ti kastoy abiyag. Agan anus kalata la arnay anak ko. Adan tuumot lalong awan ti biyag mo. Eto na ang Dandani saan ko analasin ni Jonathan. Nakatataan matlaunay. Agpada kayo lang kinitatang. Sang kadayo yung ti kinagwapo ni Jonathan. An-anon ti kinataan? No saan nakaamabiyag? Apay akas tati ko namlaan ni. Nagharam ka din ni Jonathan kan ka. Di amin kinapintas mo. Day tanto may lang ti pagtumpanan na. Kat kasi tinaibagak kadagiti dadakken ko. Inunakon. Tapno saan nga ituloy ti agaran kanya. Nagkasangan. Di na pa'y naipudno ti panagayat na.
Binasted mo at agusin? Makaong mga ibagbag ha. Diyak kayatan ti agayat pa'y. Nasingpot ni Jonathan, la Arnie. Saan mo amay bagaday Tanesa? Di mo amo na niya tinagbalbaliwanan. Ang mga nagsusukot mo tinobya na itinaggapuan na lugar. Agpapada ti panagkita mon kadag iti lalaki. Sinaraamon ti puso nga agayat pa'y. Talaga? Kan may sapay Nesa ha? Anya ti sirbi ti kinasingpat kan kinataar. No di na ka mabiyag. Ay, nauma ako ni ti kinakurapay. Jak natuto, tinakisaritakin ka. Tagdardarasak ide, Jonathan. Kat, kamusta ka? Po. Naimbag ka pa ya, tas maliwanwanan sa tibiyag ma. Kasi tisigo na. Awan pa nagbalbaliwan tibiyag. Po, talaga nga awan pa'y tinagbalbaliwam aha. Napakumbaba ka pa'y lang agsasao. Nabayag ka man na napukaw ah. Pinadas ko tinakigasang gasat. Abang ano sa anak mo't lang agbayag diti lugar tayo. Adalang napatungin na si Kaso kiti kabangibang na ili. Po, nakakalikan samot iti balito ka, Jonathan. Naimbag ka pa, itawan pa'y asawam. Siya, duwan ti anak mi, kini Salome. Ligayang Salome, tinakagasat mo. Nalain ka nagpili ah. Ay na. Narigat ibiyag mi, Jonathan. Saan ka amaawanan ni tinamnama? Agbiag, tinaagawa. Dumteng tulad ta tinaimbag agasat. Basta agagawa ka. Napili ka launay la Arning. Nyapay lang ti sapulam kini Jonathan. Kay kayat mo kidin ti agbagat abalasang ngay. Manong Puldo, saan da kumaabyangan? Bukod ka abiyag da ito eh. Ne, saan ko man ang magustuhan ti panagsungsungbat mo? Ay, pull down. Ala, gusto na ita. Ang mga nagsinung ba't kayo pa'y ngagkabsat? San mo natutupan, laarne? Abo mo tinti ugali na di makatuptupan. Baribar nga min asumungbat, nanang. Agulimag kan, pull down. Malaalala. Panawan na kami manlaangay, laarne. Girl, I need you. Unay laki edin na kinagagat yung tatang. Kunak man no agrayong makayo. Agkasap ngatan kayo pa lang ijitalaw. No, di nakmet ngamin kaya't atulungan, anak ko. Kumaa. Ay na, nagpigsa ka kumaa katulungan ni Tatang Mau. Tatang, jak maano santi agkainaran ni ijitalaw. Kay kaya't kulaan nga natin agkarpintero. Ay, huwag gayam. Ay, impasyar mo kumamay, dagiti apu kumay. Saan ka amawanan iti trabaho? Di mawat ka pa lang iti kabsat mo. Masurunak ti deja kontraktor me. Kanayon ako rang ti seldo me. Adun sa ti utang na. Ngamen, nalugi, di kontrata na. Panagsusweldo man gaya man. Di pa inaaw-awat. Sumsumaranan iti panunod ko naman tulaan ti mabati. Saan lang aminan ang umato ti sweldo tayo man? Ano sanon ah? Napipya ti adda pagtrabahuan na. Ay, naimbag ta. Balasang tapay laang. Naimbag man ta na panunod mo day Tanesa. Ay, narigat ti ada asawa na. Kakaansi ka lang arudan amang yan ana iti sweldo. Sa agbisyo pa'y laang ti asawam. Ay, pilyam itay nasingpot ah. Awan siguro ti bisyo ni Jonathan. Uy, kurso na dam sa akin ni Jonathan ah. Ay, wan gayam friend. Planok tegluwas si Jesyudad nga agsapuli tinasaysaya at pagtrabahuan. Laarni, agpada tagayam iti pampanunutan. Kaya't kumati agtrabaho ijay syudad. Nakigtot kami kananang mo iti dayta pangadeng mo. Anyat nakapanunutam ngagsapol iti trabaho mi dya syudad. Naumakan iti trabaho mi ditoy. Kahit ko kumapadasan tigasat ko ijay Manila, tatang. Nanang, nangat nga to kano ti sweldo ijay. Kaano nanggag ko pagsarsaritaan da Tatang mo kun Jonathan. Magatang kano amin adi mangan ano di syudad.
Masansan ka di nga umay ni Jonathan dito eh. Yas asidag na tibagi na kanya. Masansan adanunin na kijitalon, taagabay mo titalon da ititalon tayo. Laarne, amaw, kaya mini Jonathan aparakin ka. Nasingpit ka na tayaw, nagagutpay. Awan ti pilpilyin na trabaho. Eh, Jack man maguston day ta nga ibagbagayo, nanang. Di ka kumagumurgura anak ko. Taamumin mo'y takitaan ti pagimbagam. Kasi tinaibagat kada kayon tatang, nanang. Awan iti panunot kun day ta abanag. Tinapatag kanya, kat ti masakbayat. Anya tis isa ma'am, ha, Nessa? Kahit mo sa masurunak kan ka. Amok mat adi mo amo ti gumura kanyak laarni. Paburgayan dagiti dadakkel mo kini Jonathan. Guwapo mat ngami. May saka mat. Hay, makaidagal day ta kinagwapo. Kan, napasakitanan ti puso. Kadjakon agayat pay. Ay, talaga abim maton ti pusong. Nakulaapanan ti panunot mo. O anya, day ta kadilatan ti pagsaritaan ta, ha? Saan ta ka din agtuloy ama pa ni Manila? Talaga adet si Dido kan? Katuan, ti ko na mga katagang angawak langan niya. Ay, barang atay di syudad tigasat ko, friend. Kan, maaday wakday jay ad Jonathan. Pulak no saan ka na madalon diti balayo, Larni? Naibaga ngamin datataig mi kan na namasang, ngayon ka kanuag sapol iti trabaho mi di Manila. Ay, talaga at tatang ka nanang. Awan ti may limaddakan ka. Saan ka kumagumurgura? Manong Jonathan, saan ka diyan nalpastan ang nagsarita iti? Agpudno ka man kanya? Anya talaga ti panggap mo kanya ka? Napudno ti tarigagay ko ken ka. Ngoray no saan nakanay ka ni ti gundaway idi, kapo kanya Donis. Di mo ituloy pa, Manong. Nasingpat ka kanya. Kayat ko matiagbalin ang nasingpat kan ka. Agyaman na. Angam, agpating kaladitan. Nalpasan na nakaikaddangat. Jakon agayat pa'y, Manong. Ne, udugayam tinaidanon kanyak dagiti dadakkel ta. Agim impake ka pa yun kadagiti arwatam. Apay, panawom dagiti dadakkel ta. Agdagamat. Saan mo mat nga tamay turod abaybayan ida, Manong? Nay, kasla ibagbagam matan ang makipagyan kami kadagiti dadakkel ta ah. Adamat bukod may abalay, Larni. Jaki bagbaga akas ti aramida, Manong. Di kahit ko asawan, sarong karam idamot iti sagpaminsan. Kasipay ni Jonathan. Nusak na jay. Paspasa ka. Jak sa magustuhan day ta anak ko na Manong. Anya di kahit mo asawan? Anya kayo kadingag kabsat. Pumanaw ka lang arudan, Larni, ag sinungbat kayo pailaan. Ni Manong Puldo tatang. Ay, ang mga numasikog manan ni Manang Salome. Na. Anya kumatidakas na katagasawa na mag. Di na kaya ti paatiw nila Arni tatang. Masuron kay deng. Anya nga min dagita nga ibagbagam aya. Padasan day dya Jonathan timang bastos kanyak. Grabe. Nasingpet ni Jonathan. Dakkel ti panagraem na kan panagbain na kanyak. Kada kami kan nanang mo. Naimbag ta nakastrakta dagos iti pagtrabahuan ta, Nessa. Agbisin ta nakit din maibos ti kwartata. Naimbag ta agkatrabahuan ta. Napintas ti trabaho ta. Nangato adagos ti sweldo ta. Kung nagtupay kaya't nga dali ti syudad tigasat ta. Miss, taxi. Adda nagsardang a taxi iti sango ta. Adda pag taxi ta, Larni. Kitaam ti taxi driver.
Larni? Nessa? Ha? Wala kayo? Lumugan kayo. Itulog kayo. Agyaman kami laangan. Nabit kami pala dito Manila. Kasarsarak may iti trabaho. Agyab kami laangan. Kababain ko mga ibaga, Jonathan. Saan may akabaalan tayong pleti iti taxi? Malaksin no, ilibre na kami. Dahil talaga yan. Awan problema. Maawatak ti ka sa sadyo dito syudad. Alright, awan matsabsabali. Nessa, anya kan sa? Agbain kami ta. Imbagak nga rodan akababain. Umay kayo kit din. Aglugan kayon. Amang ano saan nyo pa kabisado dito syudad? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kababain sa launa yan kan ka, Jonathan. Ilibre na kami lang nga rodan nga inlugan iti taksim. Ilibre na kami pa iti merienda. Saan lang ang merienda? Ure na sa papay. Pangrabiin ti orderek. Nalimod ka maggayam. Agaso, ada taksim iti Manila. Uy, Larny. Apay, asaan ka amatimtimag? Ha? Ay, dumdum nga kaklang iti pagsarsanitaan nyo. Saan ko taksi tinagluganan tayo? Makipaspasada aklang. Ano saan Ano nga rod? Kat marigat matibiyag. Day tatiga po na nga imay kami dito yung syudad. Intarayan mi ti kinakurapay di lugar tayo. Naimbagan, tanakastrag kami iti nasaya at apagtrabahuan. Ay, maragsakan na kamakamoy ti deka. Sige, mabit lang tagurder akon. Ay, nabsugak talaga. Nagadungamin ti inorder ni Jonathan. Nag-iimas pa Iti unag pa lang ti taksi, nagsasarunong ti panagtigab mo Nessa. Ti kala nagpainan. Ang mumatlagayang ti mabain ki ni Jonathan. Ti panagtigab mo ti kayat ko asawan. Pimalpalasangan ka. Itay pala ang amakadlawag kan kalaan ni. Awan ti iisimam. Saan ka kadi amaragsakan? Nagkita kayo kini Jonathan dito syudad? Anya ko matiga po na maragsakan ha. Kuy daw ka. Pinanawam ijay lugar tayo ni Jonathan. Ngam, di mo sakit di maliklikan dito syudad. Agpaspasada maglagayam iti taksi dito Manila. Ay, anyan tulangan ti agpalin abiyag mi. Kumusta nga tanti anak tayo di syudad masang? Di matlakit ang suratan. Adnya. Ay, lakayan gamay. Saan nga uso ti surat-surat ita. Auray babasit nga ubeng cellphone ay digam da. Mas daawak mo't king kamasang. At daya dadakil nga ubing. Nanyakan ay. Ay kasano kitawan mo't cellphone na. Ada nakita ka cellphone ni Puldaw. Di na lang nga taam mo ti numero nila Arne. May samot de jay. Di pa'y sumarungkar. Nagsarita damat kinlaar na sakbay api manaw ti kapsat na asarungkaran na ta. Mamangan no kanayon mo't amarabyan manipod iti trabaho na. Adamo ngamin bukod nan abalay. Girl, I need you. Jaknam naman ti panang sarungkar mo kanyak dito kasera mi kininesa Jonathan. Kasano nga mong amadanon na? Nagkita kami kaninesa. Naamo ka saan kayo magpada iti day off. Talaga nga awan ti mailimad na kan kanya. Makagura ka kaditi panang pasyar ko kin ka, Larny. Amok na niya ti panggap mo, Jonathan. Saan ka di analpastan anak sarita? Napudno ak iti tarigagay ko kin ka. Ladingitat. Ngamtya ko nagayat pa'y. Napukawan ti panagtalag ko kada kayo alalaki. Sa anak nga ipada kada Adonis kan Alexander. Nalakalang kagsao. Sa ti panunutam. Anyalangan ti pagbalinan ti panagbiagta. No data ti agkagasa. Kung nakto pa ya di mo maliklikan ni Jonathan Larny.
Napudnon samot iti tarigagay na kan ka. Anyan to lang ang tibiyag mi no da kami ti agkagasat. Makaanay ayamat ti mapasadaan na iti taksi ang pagbiag mi. Mabuting kang agrigat, kasta? Marigrigat kami laang Nesa. Katjak kayat ngagtalinaad ti kinakurapay kanyak. Laarni, no agtinulong kayo agtrabaho, kabaulan nyo ti agbiag ana sa liwanwan. Angang mabitlaan. Awan ka ditirik nam kini Jonathan? Ay, di mo lang maibatanan ta cellphone mo. Friend, kita man dagito yung friend request, oh. Nagato. Nagatungog paiso. Pending request amin. Pasig sapay alalaki. Kaduan na kadakwada ti ganggan na at. Mabot na ka ma-accept iti friend request na. Narigat nagpaiso dayta. Ang mga no poser dagita. Wino makisarita dagitay agipatalod iti bastos aladawan. No saan pa'y nga taan nagsardeng ti trabaho mi? Amang no saan kayo pa'y nasangwa sa rongkaran? Nanang, tatang. Unay lakid di mo daytan puldo. Awan mo lagam ti trabaho. Di tinulungan ako man igitalon. Anya? Ay, sige. Kita agto. Aywan gayam. Kumustan nila Arne? Aging gaita, awan pa'y awag na. Ay, kaya mga nudi na masangaw. Di mo laam mo, tinumiro na. Awagam ko anak ko. Awan ngagpaisaw. Naimbag tayo may ka dito'y balay. Ay, awan samot tilod ko apagawag ko. Ay, kita ka. No, ada numero nila Arne ti cellphone ko. Alala, sige mat anak ko. Kaya po, mailiw ako na yan, kabsat mo. Kaya't may mutan ako, mustaan ti kasasaad na. Nani. At dagayam numero na, nanang. Awan ti pagawag ko king kuana. Tiksaklaan. Ta umawag tapno makasarita yo. Barag nakasangputin iti dagos na no addan trabaho na Pasensya kayo nanang, tadyak mo ilan nakawawag kada kayon. Nabiitak pa nga miniti trabaho, kat kaaduan na amarabyan kami kininesa nga agawid. Naimbag ata nag-text ni Manong Puldo. Ayun nga ron anak ko. Ay na, maragsa ka na kamakanggag iti boses mo anak ko. Manula alawas nga awan ka dito itin namay. Angam kailiw dakan ni tatang mo. Agiin nanos tayo nanang. Tanya ngay nga rod kat marigrigat tayo laang mat. Angam, uray siyak nanang. Kailiw kayo matlauna yan kin ni tatang. Kunak mo sa dino ti pangawisam kanya ngagpasyar Jonathan. Amang mapagbiddotan datang agayan ayat dagiti padatang agpaspasyar dito'y parke. Nangaw kagayam na sa. Ano ti bagbagan ni Larne, may papangkanyak. Awan mat, sanda ka mat mapagsasaritaan. Nay, nagunagan ti panagsinnaay mo. Ay, pasensya ka no nasair ko tirik na. Nagrigat lakit nga minang tinakurapay. Ure kasano ti kinapudnok iti gayem mo. Awan latan sa ti maganap ko. Namimpinsanan anak ko laapan ti panunot na. Kapo iti, pan nakagugur ti puso na. Awan sa ti pangkat na makiinayat. Ngam na makasarak nga tayo ti baknang. Amang ano agbaliw ti kapanunutan na. Saan mo ang mababalaw nila Arnie? Agpabak ng kakiti, tapno kayat na ka. Kaya't ko nga ayatin nak nila Arnie nga ori nung nakurapayak laeng. Huwag gayam Nesa. Amangan numabayag sa andak to ang makita. At dangamin napatig apapanak. Girl, I need you. Video call. Ay, agnerbyos ak matan. Saanan amapnak ni Mat iti chat. Awagan na pa yan babae ni ti video call. Kasan ba ito yan? Ay, anya nga tayo tipod na apanggap tayo ng Amerikano kanyak.
Saan naglakit ni ngayong gaan? Aging nga iti saan ko asong patan. Ano day taon, Larny? Hindi matmananday dyan niya. Danda ni Rinabi nga awagan na ka. Nakla ko makayatiag puyat ka, friend. Kat, ada ka din relasyon niyo? Awan na. Agar-aram pa ilaan kanyak. Ngam amom Nessa. Atayo tirik na kenkwana. Hangam gaputan na singpat. Kan nalailo kanyak. Sulte jay. Matmat nagam tirik nam kenkwana kasta. Sabagay, no asawa na ka, mapankanto ni di Amerika. Ha? Maitarayam ton ti kinarigat. Kunak no saanan ang matuloy ti panagpasyarta. Nagbayag ti panagsarita yung kinima. Agasam, talo nga oras. Kasanokat kaslasan ama umuma. Ay na, unam lano kanayon ama ililiwan kanyak sika. Mabiit man laang. Adda ka din relasyon nyo, La Arnie? Pasensyakan. Sapay ko matadi mo panunutan aman nakibiyanga. Maawatan ka. Nessa, nasingit ka gayam ko. Iso nga, ibagakan ka daytoy. Kunak no saan akon nga gayat pay. Maawata kon. Ngam, apay animat pay. Amerikano dahil jay. Sabali ti kultura da. Sabali ni mat kadagiti ganggan na at ngagar-aram kanyak, friend. Nariknik ti kinapudno na. At dapat dagiti nagar-aram kanyak kanamam mo kiti Facebook. Ang nakitak langan iti timeline da nga da sabali a babae akadwada. Kasla ibagbagamatan nga ad-addaan na pudno nga agayat ni Mat aganggan na Dayta ti kinapudno, friend. No pay saan kami pa ang nagkita kin ni Mat iti personal. Marik na kanapudno ti panagayat na kanya. Talaga anatiliw nan ti puso. Ang pangaasim ha. Di mo ko may bagbaga dayto kin ni Jonathan. Nabayak paikit din na jak nakita. Kumusta nga tan? Itiday din na udi apa nagkita mi. Inbaga na kanyak nga adda kano napatag apapanan na. Kunaklakit din. No saan ka mapasalog dito'y talon. Ay, talaga lumakay ang datao. Apo, nagadon ti marikrik na iti bagiyaw tatang. Naggagat kayo pa lang agtalon. Sa naglawa da ito akapagayan nyo. Anya nga ro, doon iti lang mo kapag biyagan may awang gayam. Nabayag ka din ngawan trabaho. Sabalin a kontraktor ti sumunusurutak. At kanupay kontrata na di Davao. Ano? Nagadayon. Ibabaon nak nga ro di jay. Mabuti nga. Natamag ko ngamin adag iti inchik ka naglugan iti aeroplano. Kat adadag iti naakaran iti COVID. Oh, adulami na padpatyam. Anya na ita COVID ng ibagbagam. Di makapatay ka no a virus tatang. Nagbalin pa yun nga epidemya tinagwarasan iti naduma-duma pagilyan. Nakadanon pa yun dito'y Pilipinas Anya? Nay, lakay. Nabannog kan sa unay ay. Kasta unay pa nagasog mo. Nasakit, isusuop ko bakit? Lumakaya ka talaga na. Nimbagtakin na ni Puldo tinang tulong kaniyak. Ayun gayam. Si Mang Puiten ti cellphone nga impaw itkadata nila Arnay. Nagpaisuro ak itay kan ni Janes no kasano nga arabatin. Sige nga ro na hawagam nila Arne. Amumutlaangan nga usaran na ita. Amok, mabitlaang. Marang jak nalipatan ti insuro ni Janes kanya. Kastoy kay. Daytang. Agriri ngayon lakay. Hello, tatang! Nanang! Ay, Larny anak! Amo, bada kami ti umawawag kin ka? Ay, siyempre,
Siya nga rin tinanggatang iti dayta ang cellphone nyo. O, di amok tinumero na. Ay, nakaragrag sa kakanak ko. Maawagan da kan no kaya't da kang awagan. Dayta nga rin tinakapanunutak. Agumatang iti cellphone nyo, nanang. Ay, jak ngamin amuno kaano ang makabakasyon, ha? Uwin anak ko. Lakay. Ah. Mga no kaya mo akasarita to'y anak da. Ang sikalatan. Idak man. Ah. Talaga na sakit ibagbagik-bakit. Laani! Ha? Tanti rin daw! Adang Inesa, hanggang apa kas na madamdanagan. Anya nga ta tinapasamak man. Mabit lang! Umayan! Nasa? Daka sa damag. Ha? Indeklara ni Presidente ti lockdown. Wino pa na kay pasidong ti Sibubukol Aluson iti Enhanced Community Quarantine. Anya? Kasano nga rodan? Ano tinasangat? Umay kasong rakapay. Mabit lang. Mangalak iti danong kay numag. Mawawak matan iti nalaos adanag ko. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Kasano nga rodan mag-lockdown? Anya di mabalin ang mapasamak. Makapanervyos a panunutan, friend. Awan ti mabalin. Agsira amin a pagtrabahuan. Anya? Diyos ko, kasano pa yung tibiyagta dito yung syudad? Patay talakit di tibisin. Sakbay ang mapasamak data. Agawid talaangan iti probinsya. Anya matan, imay ta nagtrabaho dito yung syudad, tapno itarayan ta ti kinariga. Sa ita, kastil matgayam ti mapasamak. Saan tan nagsayang iti oras? Sakbay ang mapupukta dito yung syudad. No saan tang agtig na adagos, ang mga dawan doon ti pagluganan tang agawid. Naim paglaangan saan ta pa nakabayad iti abang ta? Hanggang kasanon. Saan ta nagpakada iti pagtrabahuan ta? Ori saan tan nagpakada? Agsara da jayen. Mabati ka dito'y kasera ta. Mapanak agpareserba ti pagluganan ta abos. Sige. Progyak nga rodon taging paki ka dagiti armatag. Ay, atak iti kasto ang mapaspasamag. Anyan. Nay, apay ngagtanta na butob ka si Mang Pet, yung nagsinsinay ka. Nagsubang kayo kaday nga kasawa. Ay, wunggag pa isaw. Anya sinanggag ko pa damag iti radyo. Iso ti mayak nanang. Ag-lockdown ka no ti Sibubukol Aluson. Kat agsira amin apanggadan. Awain, kasya tinawatak anang ngagmikan nanang yo, adamag. Apay ka na? Tapno ka no maliklikan ti panagwaras ti virus. Mapasiraan amin apanggadan. Awan mapalubusan na rumwar. Agsardeng ti panagbiyahe amin akita apang pasayro alugan. Ay, kasano nga rodon nga ijay kapsat mao. Di pa'y mapupok ijay syudadain. Mapanakastan nanang. No saan nang alis to ang ti agawid. Nanyan, no anya ngamin tinapanan na ijay Nagarapaap, amapasayaat na tibiyag na. Hanggang kastoy mo ten, tinapasamak. Tatang, ti problema ita. Kasano ang mabiyag ko ti pamilya. Nakaragragsak kami tinimat anak sarsarita. Nagtulagan iti panagkasalmi. Sa kasjay timpatamag ni Nessa. Mangayang, apa saan matlaangan anak subli? Ay, sigurado lakit di anak traffic tay-tay. Jonathan? Naimbag talaga ita nakagururay ti paglugana. Sa anak-anak ka reserba iti pagluganan ta. Napusik amin ng abos. Anya? Kasano nga rodan da ito eh? Di saan ta na makaawid? Anya lang ang ti aramidan ta dito syudad.
Amangan mo Jackton makita ti paminyak. Kastinay, kumuyog kayo langan kanya. Anya? Ni Jonathan laang yung tinamnamata. Tapno makaawid tayo di probinsya. Agkalugan kayo ti taksi. Isagana yung nagtarwatan nyo tamapantayon. Ang mga nusaan da tayong tunapalabusan iti checkpoint ang makarwar. Nakaimpake akon. Ewan kayam nesa. Kinupinkulatan dagiti arwatam, ha? Agyaman naklaon ay gayam. Itulog ko nga rodan ti mangipampun ka dagiti arwatan. Tapno makaawid tayo. Ay naimbag na nakasangput kamot laang laar ni anak. Sikat ti pampanunutan may, idi na ipadamag iti radyo ti maipanggap iti panag-lockdown na. Hayap. Naimbagkit di ngagpaiso, tadatak si ni Jonathan ang nagluganan niyo. Nalimod gaya mabaknang daya. Saan na kano atak si Dayjay tatang? Nanang, pakipaspasadaan na laang. Oh, Anya? Ay naimbag man nga raw taim palubos ti akin ko iti taksay nga ipaspasada na. Nabayag ka nung aminan nga ipaspasada na Dayjay atak si nanang. Ay, kasta aya. Ay, yaman tayo lang ngayon ta nakasangpit kayo. Ay, noan yaman ti pagtungtungpalan ti biyang tayo. Nugasat kayon ti matay asa nga pamilya agapo iti day ta a virus anya ngay nga raw. anya kamod daya. Anya kaniday tang ibagbaga mo tabagbagadan. Manag nga si ti hapo. Ala, sapay kumangaron ngagpaisaw. Ta mailik-lik tayo iti panagwaras day ta nga angol. Bareng saan pa'y akan ni saan ang tilubong. Tidak kila problema, tatang, nanang. Naawa na nakiti trabaho. Kasano pa itan ti panagbiag tayo kat agpapada tayo nguntan adi makatrabaho. Ano san ano anya ti adda? San mo ta problema ti bagas? Ado mo ti mula marunggay ken anya pa'y di ta. Mabalin mo't dagitan kahit. Adapay kamote. Oh, naglawa di bangkag. Kunak manon naira na laang asim marungkar kayo kadagiti dadakkel ta. Insang pat mo matgayaman ti pamilyam dito'y balay. Kasano, nagbuto nga kiti dayja asim mangpat akaro ba may naggapoy di Manila. Narigotin. Makaran na kami ti virus. Uray mat dagiti kaaruba tayo. Maalumiim da kanyak. Ti amuda nga ta agad da insang pat ko amakaaka na sakit. May sapay na nakapanunutak, amakidin na kami kada kayo. Naimbag dito'y balay. Taado ti bagas, dagiti datakkel ta. Isan ka kung mga problema ti pakan mo iti pamilyam. No tinulungam ni tatang ang nagtalon. Nay, day tapay lati ibagam. Ewan gayam, nagpautang ka man. Awan ti ado akwarta na isang pat kumanong puldo. Nagbibingayan minto pa iti pinanggasolina mi iti taksi ni Jonathan. Sana kayat nga awaten iti. Impilit ko ata nakababain mo't. Ne, anya ti kabain mo. Makiasawa ka kaidin king kuana ah. Amanga no kumaro. Tinga saan tayo, kat matay tayo. Kat di mo napadasan ti makiasawa. Aman maun. Ala, anya ka din dito asa sa umanong puldo. Anya kang sa? Anya nga may injay impagbagam ken nila arne. Urayak lang nagnervyos. Di namot kaya ti mangtad iti kortana. Amom puldo. Nila arne ti ad-adda nga aggas-gastos dito'y balay. Sa ita, dawatan pa'y laang. Anyang. Anyakat nga minon tayo ito mapaspasama. Ay, maboring akpay ngawan ti raramidag. Amang ano, agsikog manad ni Salome no kastoy laan. Si kakit di ataw. Noan niya laditan ti ibagbagam, loko. Numaboring ka. Ang katulungan ni Tatang Maui di talon. Ne, apay pinalubusan nyo ni Tatang. Lanang, maipare, tirumwar. Ay na, sana nagpaigawin. Rason na di na mabalin na baybayan, nagitimula na. Talaga ato uso ni Tata. Rumwarak man langan. Makaramrama na kita arang.
Barang ada ilimlimang dagiti padak ngardag. Sige na lang. Anyakit din daytoy akasasaad tayo. Saan ta makapagkita? Taada met iti kabangibang asityo dito'y barangay tayo. Mabuti nga, no si taandak dagiti agbambantay iti pagduwaran ken pagserkan. Kasla balod nga agpaisun ti kayarigan tayo, Nessa. At kaano ba ta? Aging gala iti cellphone ta makapagsarita. Kat, kumusta kan, friend? Kasto nakarikirigat ti biyag. Ay, kasano no may bustong turnong ko? Agpadpada ta. Ang tikayat ko asawan, no kumusta kayon kinimat? Kaste, kanayon na tang agchat-chat. Iso ti pakapuy-puyatak, Tatapay ngamin na minsan na nagpatingga kami iti alas 3 iti parbangon nag-video chat. Anya? Talaga apat-patgan na kauna yan niya. Kat, kumusta nga ro din ti plano yung agkasar? Kaste nagta, Uray, kasano ti ayat na makita na? Awan mo pagluganan na nga aeroplano. Barang saan nga agbayag dito yung epidemya? Pagimagan na, awan pa tinaakaran ti makapatay a sakit. Ay, sabay na po mga friend. Tagtultuin, ti kas ti akinatalkat ti kasasaad tayo. Sapay la ko ma, friend. Girl, I need you. I need. Di kan makapagulbud kanya, Clarny. Agaabay tayo lang iti kwarto. Kat nangag ko, ti pan nakisarsarita may ti cellphone mo, aging kay ti parbangon. Istorbo kay ti pan naturo. Apay puldaw. Anya day ta a problema iti kadsat mo. Pagpupudutam, ta saan ka makadawat iti kwarta kenkwana? Kasta? Masurunak nanang. Taaging kay ti parbangon, makiin-inawag iti cellphone na. Apay laarne. Asino mo day jay akain-inawag mo? Kwa, limat nanang. Ti Amerikano na amamok iti Facebook. Anya? Ay apay, kaya nayat mo day jay nga Amerikanaw? Oo, nanang. Anyakan, di kayo pa'y nagkit-kita. Naimbaga, numakiasawa kan king kuana. Barag mairaman mo't da tao iti dolyar day jang Amerikano. Kwa, kaya napudno na. Nakaplanong ti panagkasar ni kinimat. Gapo iti pandemya. Tsaka mo no kasano amatuloy pa iti panagkasar ni. Nakigtutak man iti dayta anaamuan me kininanang mo. Awan tinay magbagam nga dagam kain ayat mong Amerikana. Huwag nga Rod, kasano ngay dayta? Saan kayo pa'y mga nagkikita? Kinapudno na nanang, tatang. Liniklikot ni makisiningat kinimat. Gapo iti kinasayaat na. Inot anat nagtiriknak kan kwa na. Laglagi pa masabali ti kultura da iti Amerika. Nukas pangarigan, agkagasatan kayo. Agkasungwan kay tungata. Panagkunakat saan a problema ti kina Amerikano ni mat, tatang. Ay. Nasaysaya at kumamula ang daytay kabisadom ti ugali na anak ko. Isupay kundi saan kanon nga gayat. Timot di na pa nakikita ti kain ayat na. Adda dita ni Jonathan. Am-amu tayon. Isukuma. Tatang, nanang, anyan tulangan ti biag mino da kami ti agkagasat. Maipadak kadilatan kada kayo nga agirigirigat. No saan pa nga taan nagrana iti tiyendaan? Saan tapay ang nagkita laarni? Wen nga rot Nessa. Ay, danda ni makabulanin manipod nagkaputa iti Manila. Italaang nagkita ta. Mabiit lang. Sumarbing taman ay. Aglinong ta dita sirok ti mangga. Nagdagsan dito bit-bit ko apay. Krigat di nga minan ti kasto kasasaad. Numuna tawan lugan da tao.
Di ka kumanakilugan iti taksi ni Jonathan. Nakababain mo't Ken may sadyak pa'y nakikita ni Jonathan. Ang mga nawan dito lugar tayo. Papanan na ngay kuma. Saan mo't amakapan iti sa bale ano ka? Awan gayam. Madamat na awat yung ayuda. At damat basit. Ay, agpapada tayo mo't ngamin anaawanan iti trabaho. Sigurado kayo ang kadagiti pagay nyo, tataig me. Iti sang agbayag, agdawadan. Ay, kunak no awan ka diti lugar tayo. Manipod ngamin hindi nagkukuyog kayo anagawit kadala arne. San ka na nakita? Kastimat ngamin ti panawen, tata. Saan tayon anawaya ang makarwar? Mauray pawil da. Pumayak latta dito talon. Bay-bay akit din nagitiraip ko. Saan damat nga ipawil ti umay di talon, tata? Saan tayo mo't ngagbayag? Ken saan mo takanayin na rumwar tayo? Nay, anya dagitoy. Natnatang naggapuan dagitoy. Aday may nangyagtatang. At dapay karne na. Nagsayatan. Malaksit ka dagiti sardinas kan. Nay, noodles pa dagito. Ay, dapay agibura iti kinabaknag da. Da kayo tatang, nadamag ko. Da ka numot maawat yung aman nalon nga amelioration. Mangmangig kumot da ita. Barang may ramat mo't ladataw iti listahan Adaw mo awag. Mabilang ata na ibatik ti cellphone ko iti silid ko. Panawan kayo, pay. Ni matngatan manandaytan. Oray kasano nga iliw yaw. Saan kayo mata makapagkita? Isungawan lata. Anyat mapaspasamak kan puldaw. Kurang laingin at dadaulam day taridaw. Sinitadak nanang. Iso ajak na karwar. Aya. Ay, saan ka ko mga agpungtot manong puldo? Mawatam ko mamad at ikasasaad tayo. Salbag. Nasurukan ang makabulan ajak na kaigamiti kwarta. Ta sino ko mati at kwarta na, alaman? Agpapada tayo adi makatrabaho. Kanak man ikit iti kwartam. Nanay. Pangalaan ko man nila arne iti-itod na kin ka. Kasaan mo ita makatrabaho talak down nga raw. Salbag ki day. Nauma ako nga agsidsida iti sardinas ken noodles. Makasidsida ako iti karni Ay na, matay mo't iti bisin na tao no kastoy laag. Saan ka kumagtabtab paaw ama no? Ay na, agpapada ti panagbiag tayo. Agpapada tayo agregregat ita. Kat, kastoy latan? Matmatay tayo ni Tibiseng? May saka matlarni. Imot ka? Ay, puldaw Saan mo kumasawin ti kasta di takabsat mo? Nila arnay ti aggas-gastos iti para kada tayo. Apay, saan maibusan ti kabsat mo? Kanunungan yung amintay tanga anak yung Nita, hinaapaw! Agan ano nga taday ta puldaw? Ay! Tiyak namnamay na kasta ti ugali na. Wala. Ay, pasensya kayo nanang. Ay, saan ang makaawat ni Manong Puldo? Talaga? Ay, nabak nang tayla ko ma. Saan dapay dahi ti pandemya at amang parigat iti panagbiag tayo. Ay, anyamat tanti kastoy. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagawa na bain da ya down. Sumangpagla na makita. Ay na, bay-bay am latanda kay. Ang mga numalaw ang paiki day. Kababain ka dagiti karuba. Da kayo ti ama tatang. Saan nyo kuman atutupan ni Manong Puldo? Basol na madlang. No saan na kuma akasadot yung talon. Adda kuma na ornong na. Kat saan ko mga grigat ti pamilya na wino agbisay na sang kaibagana. Ha? Awan matisan nga agregregat kada tayo ita. Ay, idawat tayo Asapay la kuma. Talo mo kayan ti kasasaad tayo kat makatrabaho tayon. Wain, pudno ti ko na ti anak mo, igmay.
Bareng saan pa'y akan nipusanan tilubong. Day kamot isang kaibaga mabakit. Nakanibusan ng tilubong ka. Naamula ko madagit itatakil ko. Tsak lang ko makayat nga ipadlaw katakwada. Kasi ita, tsak manan makawitan ti panagarubos na gitilawa. Madandalagan naglukas tuwing agmay-may sa. Uwin gayam. Itaman pa'y adi umawag ni Mat. Ang mga noin doon matamtamapay. Nagsartang kanumot iti trabaho na gapo iti pandemya. Naimbag man tayo masidag ka, Jonathan. Awan dati idul-dulin mong arak dita. Kani, awan lako iti tiyanggi. Pasensyakan. Sana ka uminom iti arak. Kaya may parit pa lang iti arak. Anyan, awan data. Palas. Nagapamaya. Pinadas ko ti umutang. Tani, nabayagan na din nakaigim da tao iti kwarta. Awan mautangan karag iti panawen. Awan pagsapuran namin na tao. Tiket ko sawan. Sanda makastrag gapo iti lockdown. Angam, dumanon ka. Ikan ka iti oras ang kabasit lagatan. Ah, alaman nga Rod. Ay no, agyaman akbayaw ay stay Jonathan. Aganas ko lang ha. Barang pumudno ti damag ko. Adandanin mapalukayan ti kasasaad tayo. Mapalubusan tayon ton arumwar ka nagtrabaho. Kamaudyanan na ikaro tayo matlangan ti pan nakasintensya tayo. Makakatawag man iti dayta ko ng nesa. Tikiti. Awan ti pa kay dumaan tayo iti balod. Anya nga tanong, padasan dati ang subli iti sigod a pagtatrabahuan ta. Sapay kumaatawa, tanda tapay. Katni, nagpasitan tinabati iti urmong ko, friend. Nukas takad. Ay, patasan tatag subling agpaiso iti sigod at trabaho ta. Ay, mapalaganan ita tinakam ni Manong Pultong. Aglukat man ang dagiti construction. Kan adan agtaray a jeep, kan tricycle. Amok asikat at ada maragsakan laar ni. Kano ti kasar? Nesa, ay, sapay na kumangarod mayatan ti sitwasyon tayo kat makapagkita kami matan iti personal kin ni Mat. Apay akas lang nadagsentirik na yun, nanang. Nakapagapas kayo gaya man. Ay, nakaiwakasak matlangan. Nalabon mo't ba si ti apay? Nimbag lang, tasan nagatangan ti Rick with no bagas. Ay, kalpasan ang napalubusan tayo na makarwar. Nagsublimot tanda pul daw iti balayda. Awan mat nga tanti problema, tatang. Nanang, agtrab-trabahon. Kat ita, si kamot ti pampanunutan may laarnay. Anya mo ti plano yaw kanunesa. Agsubli kayo pa'y ijay syudad. Ay, hindi ka pala makasubli di syudad, ananang. Tawan pa'y mo ti agbiyahe abus. Ay, nasaysaya at saan ka man nga umadayaw? Kansan pa'y lang anatalagat ti kasasat ijay syudad, nanang. Umadadulat tadag iti maakaran ti virus. Mangmangag ko nga ron dahi tayo ti damag ti radyo. Ay, kinapudno na, nanang, tatang. Adan na sa pulan niya pagtrabahuan kininesa. No pa'y, saan kami anak kasubli iti sigod a pagtrabahuan mi? Ay, ada anak ko. Ay, nasaya at launay Kunak no na iyaw-awan kayo ni tinagluganam at tricycle, Nesa. Itay pa nakadano nakditi umayanta. Kasano? Traffic? Kasla nabulusan anwang dagiti tao. No sa dino na di papanandala unay anasisita. Mailiwan da nga taarumwar, si Kamer.
Nasuro, adwa bulan asaan taan napadasan tinaglugan iti tricycle. Makaikawa. Anya, kaano asang patan na ka ni Matt? Dahit ang ti problema, friend. Awan pa iti pagluganan ng aeroplano. Ay, sayang. Kunaklakit din no makaramana kung iti lauya. Sika talaga. Ayun gayam no mabalin. Maiparit pa lang ti agoom mo. Kas kumay ti day tapadayang ay bagbagam. Madanon tulat ta day ta, friend. Nakaapal ka to. Nagasat ka. Siguro, kanayon nga talat ti pa nag-video call yun niya. Manmanon. Maawatak matkit din mata dan trabaho. Ay, kunam idi at lockdown. Iso adandanig ka na na parbangon malpas kami ngagsarsarita. Naimagtasan kayo ang maibusan ti pagsarsaritaan. No niya lang ditan ati malaglagit niya pagsarsaritaan no kwa. Kastansa ti agayat unay, friend. So, day dyan. Saan kami ang maibusan ti pagsarsaritaan? Eto Naimbag man ta nakapabayo kayo nanang. Tabagkata kung ti may sakaban. Barang makaanaya ka nan may ti makabulan ng dayta. Kuna ni tatang mau. Dayta kano kagudwa sa ako abagas ti alaam. Adapay ki di na sa una Di ka kanupay imay ti molong nagibilag. Kat masangok nga ron. Adamot trabaho. Ayun gayam. San pa ngay may ni Jonathan? Saan pay? Apay? Adang amin na utang ko kingkwana. Anya? Ati ko naman ang puldaw. At utang mo kini Jonathan. Basit mo't agatan. Kababayin mo't ajak bayadan. No nagsuldo kan, bayada mo ati utang mo kan kuha na manong. Inton maminsanan ngagsulduwa. Ay na, makaawat day jay. Sadyak pa'y nakita. Iso adinamag ko ni nanang. Kat bayada, into nagsilduwa. Well, tigagdanan. Kalpasan tinasurukan do abulan na saan taon na nakikita. Agyaman na. Nawaya ka manan. Kat nakapasyarak manan. Kinapod no na. Talaga saan kan anaway amang pasyar kanya. Anya ti kayat mo asawan? Manong Jonathan, kayat mo ka tinga ulitak manan nga ibagakan ka. Saan ka maawanan ni tinamnama? Napudno ti panagayat ko kin ka. Tiyak kumakayat sa iran tirik na manong. Ang masapol ama amam daytoy. At dan kaayan ayat ko. Ha? Kinapudno na. No saan aga po iti pandemya. Nakapagkalay sa kami kuman. At nagaya man agikot iti puso. Sana perudan nga payat. Sakay ko ma. Tanaragsak kayo to. Naka-online ni Matt. Apay nga taasan mata niya umawag. Uray at chat la kumaman. Mabalin ni kumatek video ko ni taging kay ti parbangon. Tawan mo trabaho minton bigat. Kitaak man kiti ti timeline na. Mailiwak unayan kan kuan. Takadukaya mapos na. Anya, di kaya tasawon da ito eh. Agda akbay na napintas nga Amerikana. Agdan sa tara na at Chinese wenno Japonesa. Diyos ko. Anya, di kaya tasawon da ito eh. Anya. Nak
nakaragrag sa kaklakit din nga istorya. Mayat ti panagkatawag. Sa, aksang sangit ka. Pasensya ka na. Mabit lang. Aday pakitakan ka. Nagwapo talaga ni Mat. Asino ti kadwa na ang babae? Diyan ka mo. Masuksukat ti puso ka bang buhay-buhay ti panagit inarakoptan. Amangan mat no. Amumatan. Sa bali ti kultura da. Liberated dagiti babae itjay. Kad, nakasaritam ka din? Saan pa, friend? Tsaka mo. Madandanagan kaputangin kahit na. Di nakmatanawawagan ni Bat. Nga uray agchat na kumakaniyak. Naimbag ta si Mang Petkan. Adda kaya't mga ibaga kinanang mo. Anya ka din ijay tatang. Nanang. Nabayag ka no ang nagsarsarita da Jonathan ken tatang mo ijay talon. Isubot lagayam ang nabayag adi may. Naibagamot gayam ang kengkwana di may panggap ka ni Mat. Apay anak ko. Sigurado kan itirik nam itiday jay nga Amerikano. Nagtulagan yun sa bayan. Apo masyar dito, wino ti panagkasaryaw. Nasayat ano ibanag na ka? Apay, kaano ka day nga umay nakakitaan dito'y anak ko? Kwan. Ay, diyan ka mo nanang. Awan pa'y mat ngaming kaigbiyahe ng aeroplano. Sige, mapanak ko niti silet ko. Pasensya ka yun. Nagsakit ngamin ti ulo. Masaya nga naklaw na kini Jonathan. Nagsingpet kan nagagay. Awan ti mabalin talakay. Nusan mo't akayat jay anak ta. Agam, awan ka day tinadlaw mo kan nila Arne. Kisla awan gaganay kayan na si Magpay. Ang mga damat, marikrek nanay ti bagina. Nasakit ka no ti ulo na. Agam, kasla adda sa bali a problema na lakay. Anya kumaday jay. Ang mga nagbidot ka lang iti panangipapan. Ang mamuta ti ugali ti anak ta. Sana man nagilimod. Awan ba kili ti amo kapag problemaan na. Agam, amangan ma itno mailew, iti dayjay amat. Kaya nalauna yan nga agkita na iti dayjay nga Amerikano. Hingam kasano nga ta, makapagkita da, no kastoy mo ti panawin. Kasano, masang. Namula ko matagay ti dadagkal ko. Kung saan ti panagdandanak ko. Kakasya ka nang inanglingat ka tagitilawa kita. Diyos ko. Saan kami samot na may kantigundaway nga kita kiniman? May iniwakon kan ko na. Ayayatag ni Mat. Mga pengay. Di naksamatan malakip ngawagan man na. Anyo ti pasal ko kankwana. Apay akas temat ng tinagmanakan ni. Apay. Ne, nauma kan sa amat dito yung lugar tayo, Jonathan. Imbag ka pa'y, tamakapang ka man na di Manila. Hindi parikot, awan sapay ti, bus nga agbiyahe ita. Dapat itaksing osarek. Masapo lang may subli ko ni Manila. Adan nakasarita ka tracking nga pakiluganak inton agawida. Ane, agsubli ka mala adagos? Jonathan, di mo sa maibtura na di mo makita, tikabsad ka ha. Dapat kaya man kaayan-ayat na.
Awan laban ko iti dadyang Amerikano. Anay, amom gaya man ti may panggap kini Matya? Naibagan nila rin kanya. Tapnoan niya, sarda nga amon nga raman. Hay sos! Saan ka nagpatay-patay, Jonathan? Patsimot dadyang Amerikano. Saan da nga kita? Tadamat iji Amerika, dadyang nga Matyaw. Nessa, ada ka di bagam kanya? Di mo sapayan mapupuutan ti oras. Inta nagmerienda. Saan ka mabisi? Nga, di mo samat maipang pangalan ni Mat. Itay pa'y apalpaliiwan ka. Nakaligliday tilangam. Saan kayo kadipay ang nakapagsarita? Nagchat kami lang nga pagpiit. Kinumusta? Tsak mo't maurin nga iso timang chat kanya. Ang mga nudi mo pa yan mayulit ang trabaho. Tsak mo't mabalin abay-bay ang titrabaho, Nasa. Tsak malipatan dagiti nakita kaladawan ni matakadwa na tayo siya babae. Saan mo ka di adinamag di may panggap kan kuha na? Saan? Tapagbit kami lang ang nakapag-chat. Sige. Panawan naklatan, friend. Magagaran ka ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunu nga kami patangatang. Itay pa nagchat akin ni Mat. Ni Mat lag-replyan. Mat. Apa yan? At-reply na. Kuna na alipatag ka nun. Saan? Saan na po na tayo Awag ka. Ampay akastoy. Ada ka di pa kayo naigan ti babaya ka nuam ka takitilatawan mo. Nakabiro ka kanini di sa mani. Kanisunti ka sarap mo. Ampay. Kunak man ay ayatan hag. Nagbindot naglagayam. Larnay! Larnay, anak! Hanggat mapaspasamak, maun. Nanang! Gusto mo takimarukong ko. Diyan lang namnamang hanamidan ni Mat kanya tikas to eh. Anak, lukatan ko matay doy. Anak, kung pinagsangsangit ka nila, papadanag ka. Idoro nyo na tanday tari daw. Sana nakatrangka da itananang. Ay, ano mo paspasama ka ba, anak ko? Pinagsangsangit ka. Awanan niya man na tayo ito'y nanang. Awanan yaman na, kaagsangsangit ka. Kabailak na ito'y pag-aasiyo. Saan nagpagkasursarito ito? Sige, sige. Luday tati ko daw. Gusto na itan. Sige, panawan ka. Pagbit ka ba't bakit? Kanya tinapasama kita anak ta. Natarimbangon akpa, iti nakapigpig sa panagsaibag na. Pasyanak iti lang nga dyan anak ta. Ay, kasta unay pa nagsagit na. Apay ka daw. Ay, jak amaw, tadi na mo ibaga. Sa nagsamot anad, bigdot itinadlaw ko kan kuana kadag itinapalabas nga aldaw. At dalakit di dakkel aparikaw ti anak ta. Hindi nga ta. Kaano pa'y nga munan ti agilimad? Lakay. At datap ko. Ni Matyo,
Ay, Matt, ay, nagkrigat pa'y abalik sa tinagan na yung Amerikano, salbag. Maturog takid din. Nalaala. Sige lakay. Maturog tan. Tapadasik to akasarita jay anak ta inton bigat. Girl, I need you. I need. Jak laki din nagbidot. Ni Jonathan na jay. Anya nga tati kaadana dito eh. Ah, nakita na kon. Pumasidagak. Makadayo kayo galing ng trabaho. Dakkel sakit ya balay tipat patak din nyo. Ada panggadan iti mabayag. Ni, jak na makita ka dito ah. Apartment samat da ito eh. Pinasyar ko man tiyam amok nga agab-abang dito eh. Ti amok na awan kay jay lugar tayo. Ay na, dito pa iti pakakita akin ka. Anda na patag nga na si Kaso kini Bulacan. Ngayon sana ka nagbayag. Nakwarantinak namin. Ay na, delikado pa ilang ti kasada tayo, Jonathan. Mabutungak mo't nunad duma. Itay pa'y anak kadanon ta dito'y parke laar ni. Di kamit lagtima kan. Nes. Ay, at sakit kamatan. Tsaka ano ka sa nung ipagakan ka da ito eh. Kasla bumtak ti baro akong ka. Bumanugbog mo ti baro akong ka. Maipanggap ka di, kinimat da ito. Sayang dagiti harapaap ko, friend. Napayag. Napukaw ko ni man. Saan ka maawatan? Inayat ko itinapod no oray saan kami pa yan nagkita. Saan kami ton pulos nagkita pa eh. Kapot ang mga asawan. Anak ko nam laar ni. Sana na nakauray. Iswakin nita nito sa bali ang mamae. At ang daman na napukaw ti pa nagtalag ko kadagiti lalaki. Sa anak na pulusan nga agayat pa eh. Sana. Naimbag na napasangpad na kamot lang. Kasta unay adanag ni nanang mon. Amangan ka no, anya tinapasamak yung kan. Ana, apay ayaan na rabyan ka. Apa man anang pasti trabaho mi kininasan. Napan kami pa'y langit ti parke. Nakalidliday ka man eh. Kasla nagsangsangit ka. Namabalin na ko man. Kahit mapagsalitaan da ito. Madudog pa rin ti puso. Ay, kastoy manan, hindi nagsina kayo kini Adonis sa ni Alexander. Kung namadi ka na gaya, Amerikano pa yan di mo nakikita tinayat mo. Lakay, agsagdag ka ba? Mamon yung tumat lang, tatang. Nanay, ibagaglatan ka na kayo ti kinapot no. Nagsina kami ni kiniman. At kasalpay. Nyati, Anya? gusto ti kunak. Ay, Saus! Kunak dumakapagtulag kayon maipanggap iti panagkasaryaw. Oo. Saan ang anak ka urang iti pandemya? Nakasana ka niti sa bani. Basol mo matlaang. Nagayat ka man, di mo pa'y am-am mo at tao. Sa bali pa'y apuli. At dapay di sa dinula ditan al sulit ti lobong. Anya kay? Mala, bayam rita. Adupay, ti sumangpet king ka asa bali. Dumteng tulat na, tinaikari alalaki para kin ka. Adapay ditan ni Jonathan, agpat-patay king ka. Di mo kitin kayat, ha? Saan ang tatay? Natayan ti pusok. At saan nagtun gagayat pa? Ikarik dito ka na kayo. Oho! Kalokwan, natayin ti pusok. Di ka pa'y kat natayin mo natayin ta pusaw. Lakay, tapusom!
Apay mo ta nakamuleng-leng ka bagbagadan. Agsakit mo tapusom. Di ka pala maturog. Maturog kalatan lakayan ka mo. Masyanak kami di jay anak ta. Anya lakit din ayat tigas-gasat na. Basol na mo't lang. Kunanad, saan nga gaya? Natayin ti puso na, hindi nagsinadakin Alexander. Nagayat, Amerikano pa'y. Di na pa'y amamo, di na pa'y nagkikita. Agin na dayo na pa'y. Ay, mariknak lakay. Ay ayatin unay nila arnay dayjay amatayaw. Kasano nga yatin na di na pa'y nagkikita iti personal nakadadayo. Apo. Nuanyakit di. Di na pangayatan kini Jonathan. Nagwapo mahit. Nagagat pa'y. Day jakitin nga Amerikano. Kwarta na lati kwarta na. Day. Saan mo kumat nga ibalikas pa'y dayta? Talaga kit ding ambisyosa di anak mo. No'y malalaan na kit di. Sana po nakasyay. Tangiwat mau. Masakitan mo't at anak tanong manggag na dayta nga ibagbagam. Among lakay, saan mo ang mapabasol ti anak ta? No, agarapaap. Takayat na tamot ama ipaayan iti nasaya at abiyag. Juan, ambisyosa kakas ko na ni tatang. Ngamdakas ka ni ti agarapaap. Yamo ka. May ipaay naman kanya. Ngayon sa agarapaap ko. Talaga dayta. Inayat ko iti kastaunay. No ba'y nagpatingga kami langit dyan. Kung saan kami nagkikita iti personal. Nagsakit. Gapo iti daytoy. Ikarik iti bagi. Juan, ikarik asa anak ton nga agayat bae. Girl, I need you. I need. Nakalidlid ay manan tilang ang friend. Ingkarik iditi bagi kasana kun nga agayat bae. Napaayat ni Mati Pusok. Namati akad adama pagtalkan dagiti Amerikano apakiayan ayatan. Laan ni. Agpadadadonis kan Alexander adi mapmap na kiti may sa babae. Nakarkaro pa'y dagiti Amerikano ah. Aday pabasak kin ang post dito'y Facebook ko friend. Kunana dito'y si letter J na lang ang tanging mapagkakatiwalaan. May kasmasan mo. Napakatawa na, friend. Basta, tsakayatan di agayat pa'y. Juan, tsakayatan sa... Ay, masyan kami unay kin ka anak ko. Lipatem kumanday jay amat. Apay, anya tinapasamak dalaan ni kanday jeng Amerikano nanang? Manong pulto. Ne, nabayag ka di unay na jak imay dito'y balay. Adun san ti jak mo Ang mga nuday tamanan ti gumuraan ti kabsat mo ken ka. Ay. Sige, laar ni. Ipagampan laig ay. Manong puldo. Nagsina kaming kiniman. Nangikasaran iti sa bali a babae. Manong, apa si Mercadit Hilselet ko. Anya tibag ha? Di mon ilengad dagiti luam larni. Dayjay nga Amerikano ti sangsangita man niya. Ha! Gunggunam! Ambisyosa kang tuma nga main. Manong. Ano Tuyot daw na sangit. Saan ka di apod no ti kunak? Nangatuunay ti arapaap mo nga main.
Ah, Awan tinakas na iti na paap ko, Manong. Mapamasol na ka di. Luma akong nga grigrigan. dulabi na paap. Abekas na ka. Iniknam na ang tinapatagkad ka. Apay no bumaknangag ko nga. Saan kayo matamay raman nga agnamay? Paghasim. Ah. Saan mo kumamad nga daga ng dudugon tiriknak? Basaliwan ang laki. Nuwampay ngagsagsagama ang lahunay. Basaliwan! Anya ka lakit di mo puldo. Di ka lang asyada di yakapsat mo. Amom lang arudan nga paspasan na ang agladladingit. Gungguna na ah. Podnumati ko na. Sumatanggan! Lakay, huston. Tutupamki di tanak mo. Huh. Da kayo pa'y nga agamati ag sinungbat. Kasano? Nutratun na ti kapsat na. Kaslaawan kasapulan na. Magdid ka mang kwartam larne. Kwartam man. Kuna na tubit lang. Wala na masapul na. Maaki di ah. Ni, Nukumakinayat na ni Jonathan. Di saan kumangagsagsagabay ta. Isardeng mo man daytan, pull daw. Agawid ka lang ngay. Aywan gayam. Nalipatak mo't ng tigagarak. Mga alak kumapay lang iti bagasyaw. Tani, saan kami pa yan nagsweldo? Dayta ti paglaygam. Sadot. Lakay, huston. Malaala. Bayap. Dahil nakitaan ti pagbagasan no at dapay makiraod. Sige, ikamsa nga kilo. Pinadagas ka, uray amok asaan ka nga inom, bayaw. Ay este Jonathan. Agpulutan ka lata. Naggapukan samot iti talon. Napan ko man sinarong karan ti talon ko. Amang ano saan kung tumarin na masango, makaadayo ak man. Mas daawak nga rod king ka. Papanamaya bayaw este Jonathan. Agsapo lang iti pagnamayan. Ngamin, nagrikat ang tipyag. Ani? Po! Agpapabak ng kansamot tayo. Kat di mo matan mapanuno ti mga asawa Ayon gayam. Adday padama ko king ka. Kanya reta. Naalas ko mga ibagak. Ay, sana nga. Uminom talatan. Kaya man naklangan. Tagay. Sana kung nga bayag. At dapay papana. Anya tis isa mama. Kanapay akas tati pa nang kitam kanyak, Nessa. Nakailiwliwag kan samot tan, friend. Ket maragsaka para kan ka. Kasla maawat akong ti kayat mo ang sawa na. Sinisiim na kamin samat kin ni Albert. Naragsak ti pa nagsarsari tayo. Idi pa ang nagkakatrabahuan tayo. Sakbay anapan tayo di Manila. Nadlaw ko nga da pa nagkursunada na kit ka. Iparparipirap na nga ro ti panagayat na kanyak. Impakada na ti panang pasyar na kanyak iti balay. Nagwapo, kan nasingpat ni Albert. Aduti ang kursunada ken kwa na. Sa nangatumat ti posisyon na dito'y opisina. Namimpinsanan ang nagsara ti pusok, Nessa. Saan ton ngagpitikpay? Kunak man no. Linipat ko ni Matt. Ngamatapay lang sa dito'y pusok. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kuday di apul daw. Lepay lang arudan ti abaga ni Albert Apimanaw. Nagupsang pay lang ti panakisarita na. Ay, naimbag ko man, no saan na akadwa ni Jonathan. Kababain pa'y kada Albert kan Jonathan. Imay dito ni Jonathan, tatang. Nanang? Wan, ngam sana nagbayag.
Ta nabartek sa nipul daw. Ta nagkarik ni Jonathan nga kuig nanto ang mapanit italon. Ay, abong ayala kay. No mapanunot na anasaysaya at mutlaang no irapid na tiyang talon. Nasayat lang ano kasta. Sige, tatang, nanang. Agsubli ako nito sa led ko. Natamnay pa lang nila Arni ang makisarosarita. Awan gaganay gayan na. Ay, talagang sa ngawan pangkapnan ang makiayan-ayan. Panag ko na. Binasted na ni Albert. Tanaliday mo api manaw. Saan ka lang kumakayat asan Juan? Tamok tumot lang mo niya tibagam kanyak, Jonathan. Nga may pagpagapok ti kinasayat mo kadagiti dadakkel ko. Kastamot tan kinimanong kupuldo. Agyaman na. Hangam, saan ka kuman amang namnamapay? Amok, naamom tinagtungpalan ti ayan-ayat mi kinimat. Awan na mo. Saan ka kuman niya agin kukunapay? No saan ka nga inayat idi? At atamanan ita, tanatayan ti puso kat sa anak ko nga agayat pay. Napudno ak iti panagayat ko kin ka. Pangasim. Guston. Agpapada kayo amin alalaki. Maawatak na apay anak ko laapan ti panunot mo. Ngam saan mo kumasaraan ti puso? Di mo laptan ti riknam nga gragsak. Sardangan nak ko man. Napod no nga ay at anak. Paguli mo kan tibiyag ko. Talaga ka di mo kabalan ti mangayat kanyak. Panagunak. Awanan ti pagtungpalan dahi ito asaritaan ta. Sige. Panawan ka pa. Mapanakon iti silad ko. Ay, kalpasan na nakapanaw ni Jonathan. Remuar ka mo laang iti kwartom laarnay. Nanang, kunak man namat maturog kan kinitatan. Mike nagtimple ti kapit na siyak makaturo kan. Ay, anak, saan ka kumaaguwar-gura, wine? Saan ko nga inggagara manggag ko tinagsaritaan niyo kan ni Jonathan? Nanang, amok nga iti pay lang. Kat kayat yun ni Jonathan apara kanyak. Ibagayo man saan. Anya ti basal ko. Inayat ko ni mata kasi ti panangayat ko kada Adonis kan Alexander. Dere. Api may, agluwa ka mo tinanan ko. Kapoy ti pandemya. Napukaw ko ni nanang. Anak, saan mo ko maapabasulan dagiti pasamak? Nupundo nga ay ayatan na kanimat. Saan nakakumanga isukat iti sa bali a babae? Agpapata amin na ng laki. Ay, malalala, husto na ito. Inumumunta ka, Pep. Kalpasan na. Ingka maturugan, anak ko. Awan mo't nga tantima ko na ayo kanyak tatang. Kasin karik kata kayo. Tulungan kayo ngagtalon. Oh. Daitaman ti kunak. Masapul nga gagit ka. Tanusan nga bisin ti pamilyam. No, apay ngamin asaan tayo abak ng amin tatang. Na, Sa gapoy ti pandemya. Darimmigat ti biyag tayo. panubok amin dagitoy. Ti pagyamanan tayo, si bibiyag tayo, iti baad, dagiti madamdamag tayo, abat matay ka po iti COVID. Ungayam tatang. Kumusta ni Jonathan? Ay, sipo, day dinaudi pa ng pasyar na kinila Arne. Yak pa'y nakikita. Kaslawan samutan, diti lugar tayo. Apo! Talaga nga'y patmatay na unay ti kapsat ko ah. Sayang, maag tilo ka. Anya tinaganap na nga'y. Ambisyosan tuma nga may. San mo kumaasawan ti kasta? San mo ang mababalaw ti kapsat mo? Nabsanan na rin ti pagsalitaan ta. Ay, ewan tatang ha. Ituloy tayo nga rodan, tiraramitan tayo. Taning, pumuto tang. Girl, I need you. I need you. Sigurado ka iti day tala, Arnie? Anya ka
kadiday tuyan ang mapampanunot mo. Talagang saan nasaktan ka una iti panangloko ni Matkan ka. Marikata na klaw na yan. Tsak mo't lamayulong tiyag trabaho. Agig kataklangan. Saan ka kumangag dardara suros lang ni? Nung ata, agbakasyon ka pa ilaan. Nessa, nagbalin ako na nakalulupoy. Kasla na po kawantig ganas kong agpiyag. Saan mo kumaapukawan tinamnamam? Ay, dikit din imang dadaol itibiyag mo. Matayak laguman. Tapno ko na yung makantibiyag ko. Agar arubos manin dagitilwa. Sumsumgar pa ikitin dagitidudot ko. Anya-anya tayo tangay bagbaka. Anya ti basunok ko. Apay na pangayak iti arapap ko. Apay ngagsagsagabag. Anya ti kunam. Agikat kan iti trabaho. Dadada, apay, saan ka kadi ang masayangan, anak ko? Jakon mayulo pa'y trabaho nanang. Kas lang, bilang konti ang tawa pa nag-ek ko. Anya? Ay, larnay. Anya ka di day tanga ibagbagabang. Apay, anya ka di ti marikriknam. Nagsanga sa taklaunay. Sumukon ti bagik. Arumok man ti puso. Jakon kawilan pa'y. Ay, ako. Maawatak ti marikriknam. Ay, patibkaram ti pakinakam mo. Kasan mo kami ipayan kami tatang mo no agsardeng kan ngagtrabaho. Nanang. Amom, nakapsot kami kan ni tatang mo. Adon ti ag-agalan ni tatang mo. Ikarkarigatan na lang nga patibkaran ti pakinakam na. Pagkawanan da ko ma. Kasla sa anak ko na makapagbayag pa'y nanang. Ay, no nabannog ka, nagtrabaho, aginana ka pa ilaang. Sanda ka pilitan, no di mo kabalan. Agyaman nagtamawatan da kin ni nanang, tatang. Oh, abesan kasi manog iti tanon. Nasakit nga ron ti bagbagi ka. Talaga lumakayak sa anak ko. Ni nanang, ayan na. Unyak mo na mo. Napansa nagnat-natang, iti abrawon na. Nawan sa pain maalabo ka ti marungkay. Kananya pa, Nang! Nang! Mayak man! At napapaitan takin nila Arnay! Narinig, lumanon ka! Sana nakatrang ka na ita? Apo! Kita ipanangipat-patag ni Jonathan King ka. Labs na kasi ka. Papaitan na kita. Ita. Ne, kunak manawan ni Jonathan dito lugar tayo. Ay, anya da gito eh. Awata mo na Akita mo't asang repot asabong ti Rosas. Jak amo, nanya da ita nabungaw. Saan sama tapi manaw ni Jonathan dito lugar tayo? Kasla iso tayo di nakita kaya talon la. Namjak malagi ipan no anyang aldaw na jay. Pinakadilat tangain kaan, Jonathan. Di ka kadipulos maawanan itinamnama. Sana mabanog ti pusok ang mga yat ngayon ka, Narni. Ikan na kumay ti gundaway. Kaya't mo akasyan ka. Sabali ti asi iti ayat. Ang mga nor-orayam ababainan ka. Larni. Sakbay ang mapasamak dayta. Ibilang naklaangan amay sa agayam. Wanukas may sa akabsan. Basta saan na kumapawilan namang pasyarkin ka. Makamong ka. Ngamawan ti may panamnamak kan ka, Jonathan. Marik na kasaanan akabailan ti puso, ti agayat pa eh. Sapay kumatasan na kami akaguray ti dayto yung ibagamit king ka. Kas naganak, kalikaguman mi anasaya at ipagbanagam. Anya ka di pailaeng ti pilawam kang ni Jonathan, anak. Nasingpay, nagagay. Kat amo mi kang ni tatang mo.
Kabailan na ka nga ipaayan itinasaya at abihag. Kan gwapo pa'y kunang bakit. Tatang, nanang. Maikaw ak nga nararamidan na. So, nasaysaya at siguro nagsubli akton iti trabaho kintun bigat. Ay, nagsaya at no kasta anak ko. San mo kumayaw-awan, ti bagbagami keng ka. Ti ko na mayaw-awan na kami. Dalpas kami na nagsarita kini Jonathan tatang. Kinid daw ko nga ibilang naklaangan agayam wano kapsat. Jakmot pawilan amang pasyar kanyak. Ay, sige, anak ko. Nuday tati ko nam. Kung naklakit din ni Tata Igme, si kamot gayang puldo. Maano samsamot ng tiyagtalon. Kapilitan nga anusan. Tapnosan nga agbisin ti pamilya. Masaplo nga agnakam kung nagbalbaliw akong Jonathan. Aneguray ka man. Kunak man nuawan ka dito yung lugar tayo. Man-mano lang kami na rumwara. Nay. Naawanan kan samot ng itinamlamay ti kabsad ka. Maag nila arni Nuan niya ti nagtalak ka na iti saan na pa'y anakit kita. O anya ita, awan. Kasta lang tigasa. Saan tayo nagsarding nga agarapaap? Apo. Nasingpet kun napakakumbaba ka pa'y laeng. Ay na, maag ti kabsat ko no saan nakamasurusuro nga yata Jonathan. Matitirik na ka nabigatan na. Tsak samat ka ba, Alan? Sa pagsubli ako man trabaho. Kas naguriguran ang matan. Madin samat tanda ito eh. Amang ano? Sa dino ko matinakalaak. Sa anak matarim-rim mo. Diyos ko. Lugasat kong di matay. Siya kumalaang. Awan ko man, ti may ramraman pa'y. Diyos ko. Ninesa ti umawag. Basta ako laki tinuang pajak sa marakit trabaho. Hello? Kunak man no agsublikan iti trabahong iti kalman. Damdamagan ni boss no agsubli ka pa Nesa? Apay nagsangit ka. Sa apay nga agkakapsot ti timag mo. Tandali ang samatan matay. Anya na sasawo mo. Urayak lang ang nervyos. Amang ano di naktun makita pa Nuwawan kasat ko. Amang ano saan mo to pa yan makita di bangkay ko. Nadya talaga. Awan pa nagraman ko iti kankanak. Nakaranak samat nga paisun. Madayak ka di, Diyos ko. Larne! Nayunog mo gaya mo, intimbatik dito isang utiri daw ti kwarto makanam. Kumusta, hindi pa nagrikdam, anak ko? Awan ti ganas ko ang mga nanang. Nay, kasano ang maibagam ti kasta? Kasano ang bumigsakan, no di ka mamangan? Awan pa nagraman ko iti kankanak. Anak ko! Di ka kumag sa ti kasta. Ay, lukatam na ito, ipanda ka laangan ni di ospital. Paybayan daklatan nanang. Nugasat ko ti matay. Awan ti mabalin ko. Kalpasan anamwa ka ni Dr. Ramones nga dakan ikinasayata kasasahan. Pinasyar ka iti balayo. Makabangon ka gaya man. Agkakapsot ang pela. Jonathan, nakong, agyaman ako na ititulog mo Kunak no na akaranan iti virus nila arnay. Nagtrangkaso lang. Panawan ngamin ti panagsasakit. Wen. Ala, ituloy iti agsarsarita kita ikman na niya ti mabalin alutok idjay apagkaldaw nila arnay. Sige na. Makaamo ka dita.
Agyaman na po na ha, Jonathan. Ay ayatin ka unay. Kayat nga dadaka sa mapasamakan ka. Oh. Di mo liwayan tagtamar ka nagtagas mo, ha? Kanundangan kay gusto. Ikarikatak ti mangan. Madlawan ti kimot nga. Nakalus no siya, wak mo. Awanan ti masapul pa nga ipanaknak mo kanya. Nariknak no kasano nga ay ayatan nakpailaan. No, talaga saan ako nakapalan nga yatan? Umadayo ako ni ti imatang mo. Kat saan nakto na makita pa? Panawanak. Ita ka di pa'y. Tayo ayatan kan. Agpaso. Ikan kay tigon daw ay Jonathan. Aklo na kan ti panagayat mo. Agyaman na. Ikari, saan kan ito nagpapawi? Nadaman pagpapawiyak. Ti panagbalin ko abul sa kitinapayak ka panawan. Kaputamok anapod no ti panagayat mo kanya. Maragsa ka na. Taka mautyanan na. Agayan ayat kayo matlaangin kini Jonathan. Ang amum ka di matlaang, di ka ayan-ayat mo. Ha? Anya ti kayat mo asawan Nessa. Anya ti mo may panggapin ni Jonathan. Amangan no sa bali ti pampanunutam. Day di nagluganan tayo a taksi. Kukuha na day jay. Anya? Agkakaaruba kayo? Ngam di mo gayam amu anagabro? Idi nakaurnungan. Nagnegosyo kat nakagatang tidaga ang nagpatakdaran na iti apartment na. Tsaka mo day ta. Nalimad gayam ni Jonathan. Nasingpit ni Jonathan la Arnie. Saan na akayat ang paramag? Iso anagasak ka kankwa na. Kunak no sa lino ti pangawi sa makanyak. Naglawa mat. Dahito farm anang yumayam kanyak. Impasyar ka lito eh. Tapno makitam ti planok apakaangayan ti resepsyon ti kasarta. Inton mabalinan ti agoom mo. Kayat mo asawan. Kukam dahito eh. Imadayo akit ti sumagmamano atawan. Tapno iti panagkita tamanan. Maikarya akon iti panagayat mo. Jonathan. Pag-awanan na ko ma. Mababainagkan ka. Tinagibasit ko ti kinataom. San ka nagsangit? Siya akong ti karagsaka na lalaki. Talagunod kumitlahin ti panagayat mo. Naidumtuma ka nga agayat. No saan ako maamaag. Saan ko man agsaksaka pati pusong kapukin ni Ayat. Saan mo nalagipan pa tinapalabas? Ulitan. Naidumduma ka nga agayat, Jonathan. Tsakisukat iti urayan niya kinabaknang. Tinapod no apanagayat mo kanya. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken Ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen pay sumarunong ngayon kami patangatang. Agyaman na pagayam.